Dena siapa in ah introduction a hong bawl bangin zi khat ka nei a, ka zi numei ahi. Ka zi numei hi lailai. Tulai pawlkhat pasal le pasal bang kiteng giapgiap bang mi om ta i cianga ka zi numei hi kong cihna tua hang hi. I thulu fresh fruit a kici ahi a. Ahi hang kei i siate in ah, i siate in bang zong na ki-prepare na ah khangnote a dingah hih hoih ding hi cih na ngaihsut om le zong phamawh lo hi. A hong ci uh a, a hang bel i siapa Sia Kham Khual in visa a hong ngah loh ciangin ah amah hun khempeuh nang na lak kul ding, i tentan hun pen hong ci uh ahih manin ah, tua a ki-prepare kawmkawm, kei lungsim, ka ngaihsutna khangnote a dingah Khangnote adingin hih kisamsa ing ka cih honpi khat zong hong gen ding ka hi a. Dena siapa in hong gen bangin Lamka lamah camp ahi zongin, crusade ahi zongin, khawmpi ahi zongin, thu kigen den, camp diakdiak bang ni khat a nai 8 sungsung bang tentan ka piak hi. Tua ahih manin kei adingin nai 3 sung cih khawng peuhmah nak kihta khuai lo lua. Ahih manin ah no na tut ngap peuh leh kingah, ci lel ni in maw, tua danin i ngaihsun ding a. Kikhawl to leng no zong hong ngai tektek nu cin. I tong i zia kitel leh, a kingai lo cih bang om peuhmah lo ding ahih manin ah, kei nungah i siapa in ah, aman zong a dang khat hoih a sak khat khangnote adingin hong gen in cin. Laibu ah zong a ki-at khat hi ci khat a om a, pa khat in tapa khat nei in. Tua neucik khat kong nungkik ding a, Sia Kham Khual pen, amah a hong theih loh hang ka inn uh a kinai veve khat hi. Lamka ah walking distance, mile, kilometer 1 lel khawng a kigamla hi. Amah i cian kei adingin ka tupapa a suak a, amah in pu a hong cih tangtang nungin a nu in hong nutsiat lai-in ah Lamka kimu in, tua hun sung teng USA ah eite gel a kizang khawm ding hi hang cin thu bang ka nget khawm uh hi. Ahi hang aman hong ngah lo dihdih a. Ahi hang Pasian in a hong gelsakna khat om hi dia um ka hih manin ah kei zong tua ding hong ding teutau ka hi hi cih ka hong gen phapha hi. Lai-ah a ki-at khat ahi. Pa khat in ta khat nei in, a pa in pilna cih khawng nakpi taka ngaihsun ahih manin lai sim thapai. Tua lai a sim ciangah a ta in va buaisak den, va buaisak den, lai zong sim thei lo, a tawptawp ciangin ah a pa in zong, hih ka ta in hong buaisak kik loh nadingin cin, world map, leitung bup map, tua pen bot an gawp, bot nen mang gawp in floor hi, a tuang tungah pai ziau in, hih na lep theih leh, na lep theih leh na deihdeih khat hong leisak ding hi. Tua a pa in pen tua pen lem thei dingah zong ngaihsun lo limlim naupang khat ahih cianga, zong a lep theih leh zong hun la ding, nai 3 nai 4 bang la ding ahih ciangah tua hun sung khempeuh ken lai ka ut bangbangin sim thei ding, ka ta in hong buaisak kik lo ding cin ngaihsutna tawh tua world map pen, a balzan pen tua a pa in a tapa kiangah hih na lem o. Nai 1 zong pai lo, minit 20 kim khawng lel a pai khit ciang a ta in, pa, ken tua pen a man lianin lem khin ing ei, hong en o, a cih leh a pa in, um kei tak ing ei. Naupang hi lailai, a lian a gol mahmah a picing khat in zong a bawl theih ding ka gintak, ka up loh khat nang bangin nak bawl theih kei lo zen ni teh, cin a um lo, a yang a va et leh world map, India, Burma, ahih kei leh USA, Iran, Israel, ahih kei leh a omna ding lianlian munah om. Lamdang sa lua. A pa in, bawi, kua in hong huh hiam, a cih ciang a ta in, pa, kei bek mah in ka bawl hi, sawt zong bawl kul lo hi. Ahih leh koici dan, a bangci dan limlim ah hih A picing mahmah, a lian mahmah khat in zong a bawl theih ding ka up loh, nang naupang no khat in tua dan na bawl thei hiam ci a dot leh a ta in, Pa, kei pen a leitung map lam en lo ing a, a lai pen a langkhat lam, a lehlam ka et leh tua Jesu singlamteh tungah a kikilh den, tua a lehlam ahih manin tua Jesu a kikilh dan lian a ka bawl ciangin tua a world map hong dik pan hi ci. A gen pen hoih ka sak dan ngaihsun lecin, Jesu nei limlim leng i leitung pen a man a dik hi ta mai uh lel in a. Jesu i neih loh ciang dik thei lo. Hauhna nei in ah, pilna nei in, inn le lo nei in, siamna khempeuh na nei phial zongin, tuate sang a kisam zaw Jesu na neih kei leh, tua Jesu a nei lote in leitung lemtak a mantakin a zang cih om thei vet lo hi. Tua ahih manin ah gah a hoih mahmah gah i suang theih nadingin zong i kisap pha mahmah ahi Pasian ahi hi cih tu zingsang in ah i phawk dingin ah deih masa ka hih manin ah, tua nungin kong pai, nungkum kong pai in ah Nashville ah zong tua i siapate biakinn ah hun khat bek tomno khat sung khangnote lakah i thu tawh na panin tua mah pan leng ka ut a. Pasian cih khawng zong gensuk ding, tua khit ciangin i gah na di tampi tak zong gensuk ding, tuni a ka hong zawh lohte khempeuh zing ciah a zo dih hi ziau cih danin ngaihsun leng ka ut a. Tua i theme pen i siate in ah thugennate ah nakpi tak a hong gen ding un ah, tua i theme te pen i ngah zawh nadin a bul a kipatna lian pen i ki-etphat nadin hih gen dih hiang. Thuhilhna a lian 1 panin ah, Thuhilhna a lian 1 a neu 1 panin ah, Thuhilhna a lian 2 a neu 16 sung tu zingsang ah en masa dih i hi hi. Hih pen i vekpi in khatvei simkhawm ni maw, i pau, i Zo pau, i vekpi a thei dih ciang a. Mangpau hong at dekdek, hong at dekdek in ahih hang i khangnote adingin ah i Zo pau i sinna zong hi pah dih cih zong ngaihsun kik. Ko Lamka lam tawh hih lam a kibat lohna lian pen, Lamka lamah ka khangnote uh tha ka piak uh ciangin lai nakpi takin sim un, Mangpau zong nakpi takin kisin un. Den ciangin ah, mi in khawmpi khawng ciang Mangpau bek tawh thu gen dingin, no a tel lote adingin khawmpi pai zong baih lo dih hi, ci-in kisinsak. Hih lamah pen, Zo pau nakpi takin na sin kei uh leh khangno khawmpi hawh thei lo dih uh teh, ci hi leuleu hih lamah. Kilehbulhsa lian ka hih manin ah, tua i kibat lohna mahmah hi. Mangpau pen i sin kei phial zongin na tel luat dih uh zong a siam zaw, a Zo pau a tel ngiat lo zong tampi tak om lailai ahih manin ah. Hih simkhawm ni leh maw hih. Ei, panta ni ei leh. Pasian kihel lohna ah na khempeuh a mawk napi ahih lam phawk in. Tua hi pah lian ei, khangnote adingin kisam ka sak pah ken. Pasian kihel lohna nuntakna pen a mawk napi. Kei gen bek hi lo. Lai Siangtho in gen tektek hi. Lai Siangtho sungah zong ngai a leh, mihau mahmah zong kumpi ahi lailai Solomon in a gen hi. Tu-in ah i gam sungah en aw, mi a pil kei zongin hau peuh leh a thugen kilap pian ve aw. Na telsiam un ah ka gen dan. En aw, i gamah a pil, en aw, a pil kei zongin hau peuh leh a thugen mite in, aw, hih pa thu pen zuih dih hi ei ci-in a zuih ngiat uh. Ahi hang hih pa pen pil lailai, hau lailai, kumpi hi lailai ahih ciang, hih pa thugen peuhmah bel ngaihsut tham a cing mahmah khat thu hi. Tua ahih manin limtakin na ngaihsun uh. Ken thu ka gen ciangin ah, hih ci-in hong gen leng, nak Baptist lua ka hih manin ah, amen cih hong om pahpah loh hang, a tawpna amen loh phamawh dih hi. Amen. Amen loh phamawh a hong koih veve dih ka hi hi, kong ci ding a. Pasian kihel lohna, na khempeuh a mawk napi ahih lam phawk in, khangnote aw. Pilna khempeuh na nei zongin, hauhna khempeuh na nei zongin, na ut khat peuhpeuh na nei na dawn zongin, Pasian a kihel kei leh a mawk napi hi veve. Tua pen i tel loh phamawh hi. Tua ahih manin Pasian i tel takpi leh i thulu bang zong hong dik ding a, a gah a hoih mahmah gahkhia in ah mite in a hong nek zawh ding, gah zo ding ahih manin, tu zingsang pen i hun masa zongin Bible study dan pianin kong gen ding, ahi hang na nuntakna sungah tu lianah na nuntakna na zat pah lian ding, na apply theih ding bangzah hiam hong ladok ding ka hi hi. I cih nen in, en a le hiah, khangnote tungah thuhilhna ci ngeu mai e. I Lai Siangtho in gen ei, khangnote tungah thuhilhna. Lungdamhuai ka sak dan tu laitak khangno hizah Tulsa a gam tuamtuam panin ah, USA gam sung bek hi zong gam tuamtuam pan hizah i paikhawm lamdang a sa ngiat hi mai kei bang. Hizah pi a paikhawm ding a ngaihsun lo limlim. 100, 200 a pha le zong, ei, tam lua ei, ka cih lai tua sang hizah kipaikhawm nak thupi sa ing ei. Hong sim ning ei. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai lungdam un, na hih nop peuhpeuh hih un. Hih nop peuhpeuh, permission hih khuan kingai ei lawmte. I sep nopnop, i nopnop a kingah hi mai. I cih nong gen ning ei, na lawp deuh na in, zu zong na dawn nop le zong kingah ei. Lawm ngaih na neih nop le zong kingah ei. Ei, nuam ei. Ahi mah hi ven. En aw, i Lai Siangtho in, na hih nop peuhpeuh uh hih un, na ut bangbang un gamta un ci lai. Nak nop ei, i Lai Siangtho hih ciang lianah bei le bel nak nop dih hi ven. Khawmpi zong pai kul lo dih ei. Ahi a, a banah en lecin, ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian thu hong khen ding phawk gige un ci lai zang hi. Tua ahih manin i gamtatna bang tawh Pasian thu hong khen ngekngek ding ahih manin i ut bangbang gamtat theih loh a Pasian i phawk loh phamawh. Pasian deihdan nuntakna i nuntak sungah, leitung tomno khat i dam sungah Pasian deihdan tawh i nuntak loh phamawh. Tua ahih manin tua thu kei sangah a telzaw ahi Solomon, kumpi lailai, mihau hi lai zong a pil penpen, amah bangah a pil leitungah a om kik lo ding a kici zah dongah amah bangah a hau a om lo ding, tua pa i thugen ahih manin tu zingsangin ngaihsutna khempeuh na pia sin dih ua. Tua banah i cin en leuleu leng. En aw, Ecclesiastes a lian 1 a hong sim ning in, a neu 1 ah, Pasian kihel lohna ah na khempeuh a mawkna. En aw, i cin en leng, Jerusalem khua sungah kumpi a sem David tapa thugen siampa thugen. Thugen siampa in hih bangin ci a, ci hi, a mawk napi, a mawk napi, na khempeuh a mawk napi. En aw, i siapa, i siapipa i zongin ah, i lai-atpipa i zongin ah, sia sangte i zongin ah, i sia dangdangte in zongin ah, na khempeuh a mawk napi hong ci leh ki-um zo lo dih hi. Bang hang hiam i cih leh na khempeuh ko experience mang gai lo. Ka tel loh uh thu nak tam hi ven. Nak tam ci phet leng ka tel loh nak tam zawk lo zen. Ahi hang hiah na khempeuh a tel suakpa in Pasian kihel lohna na khempeuh a mawkna hi ci ta zen hi. Amen. En aw, i en leng, a lian a neu 3na, gimpi a nisa thuak a nasepna mihing in bang nop tuam ahi hiam? Wow, hih khawng kei ka lunglutna nuam ka sak ngeungau hi. En aw, gimpi a nisa thuak a nasepna mihing in bang nop tuam hiam? En aw, tuni a nisa nuai a na nasep pen na gim mahmah, na tawl mahmah, na deih khop tuni a na ngah hang zing ciangin na sep loh phamawh leuleu. Khatvei na sep in ah kum khat daih cih zong om lo. Kikhom cih lah om lo. A banah en leuleu leng i a kinzawk nadingin ah. En aw, hih teng khang ka lung a lutna mahmah. Khang khat bei-in khang khat hong tung a, ahi zongin leitung a kibang ni lo hi. Khang khat bei-in khang khat hong tung a, a hang leitung pen a kibang ni lo hi. Hih i biakinn kei a dingin thugen a ka din a nih veina hi. Nungkum kong pai in zong hih tengah hun khat siate nong pia uh a thugenna hun khat zang ka hih manin ah tu ka nih veina hi. A biakinn limlim zong Topa in thupha hong pia ka hih manin ah thupha hong pia semsem ta hen. En aw, hih tengah hih pen Mangkangte in amau design hoih a sak bang lianah a bawl uh. Ahi hang amau hih tengah Pasian a bia a, a paikhawm ding om lo ahih manin ei Zomite in kingah hi. Ahi hang en bangtan Zomite in hih biakinn sungah kikhawm zo ding cih kuamah in tel zo lo hi. Ei khitteh i ginat kei lai leh midang in nak luah lua zen dih uh. Khang khat bei a, khang dang khat hong om a, ahi hang leitung pen a kibang den, nang kibang den lo ding, kei zong kibang den lo ding, hih Tulsa ah zong om den lo ding hi lai ci. Hih ci khat kong dong ning ei. Ka dot theih zel khat. Ka pa min ka thei ci tengin na khut hong lamto sin dih uh a. Pate min ciangciang bel nak thei lo ni maw, Sam in ah. Zopau i siam kei zongin ah maw. Pate min ciangciang bel nak tel lua. Ka pa min bang a ta ci. Ahih leh khat hong dong kik leuleu ning ei, na en va leh tengah. Biakinn sungah phone khoih lo limlim dih aw. Pasian thu bek mah tawh nungtak sawm dih. I Pasian in hong hopih ngiat hen na cih leh i phone te koih khiak nginah. Ahi hanginah a khat veivei cianginah tua a ka hun masa, ka session masa pen a man hong tam lo dingin, ahi a nihna khawngah a man tawh zong tampi tak a hong zangsuk ding ka hih manin tua ciangin man na zaih ut uh leh thu tuamin ngaihsun leng. Pate min bel tel vek, ahi hang ka pu min tel lua ing a ci tengin khut hong lamto sin lai sin ua. Na pute uh na mu kei phial zong a min uh bel tel sam ni uh ci ei maw. Na nu'n zong hong genpih thei, na pa'n zong hong genpih thei lai hi ven. Na khesuk dua le. Ahih leh, en aw le. Ka pu, pu, pu tel lai ing a cite na khut hong lamto sin ua. A min tengah om lai ei. Sia Muan bangin zong thei lai. Ken zong ka pu, pu min thei lai ing ei, ka pa'n hong hilh ven ka muh loh hang. Ahi hang tua kong dot dih pen hi ei. Ka pu, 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 pu. Thei ing a ci tengin na khut hong lamto sin ua. Om lo dih ei kuamah. Ahi hang ka pu, pu, pu leitungah na nungta ngei lo hi ci lecin mipil hong kici vet lo dih. En aw, ken ta, tapa khat bek nei kei ve, tanu nih tawh tapa khat. Leitung a cidam a hoih peuh leh ka ta in ta hong nei ding, ta hong nei ding, ta hong nei ding. Tua khit ciang en aw, a tate a dingin a pu, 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 pu hong hi ding ka hi ve ni khat ni ciang. Tua ten ka pu, pu, pu leitungah na om ngei lo hi hong ci peuhmah leh, oh, kei ka om hang a om na ve uh a ci ding ka ve. Tua ahih manin en aw, Lai Siangtho ah khang khat bei ziau. Tua khit ciang khang dang hong kipan leuleu, nang khang zong a bei ni om lo dih hi. Hun tomno khat sung na nuntak sungin Pasian mah a na phawk tautau un a cihna hi. Topa Pasian in thupina tang ngiat hen. Leitungah nungta den lo limlim dih. Kei bang ka kitel luatna khat, kum 2 bang ka ci hong na in ka hih teng hong dup pianin, siavuan ka ki-etsak ciang zu na dawn leh zong a na tawm dawn o hong ci lailai. En la zu kidawn man peuhmah kei ei ci dia. A zu dawn nading hun limlim zong a ngah lo. Ka ci hong nat vat ziak tun bel, a zatang nek ding teng a course zo ta in a ngo ding bekin sam. A ngo ding bekin sam hi. Tua dan hi in. En aw, kei bang zong ka kitel mahmahna pen leitungah kinungta den lo hi. En ve, i nuntak i sih ding bel kinak tel hi ven maw. Tun pam a pai phei lecin, sai khat en lecin coffin na han kuang ding kizuak lel ei lawmte. Hih lam bang pawlpi a gol deuhdeuh i bel kei leh i sih ciangin sum tam bei lua i ciang a i cih mana pawlpi a gol deuhdeuh a bel zong mi om lailai. Nak sih lo zen dih. Kei bang en ve, ka kizat cil, Pasian na ka sep cil, naupang pian ka hih cianga Mizoram a khuakawn ah thu va gen, tua hong mu peuh in zong naupang sa pian uh ahih cianga, U, U Thang aw, ci. A kum 5 khit ciang ka va pai ciang Pa Thang aw, ci. A kum 5 khit ka va pai leuleu ciang Pu Thang. Kum bangzah va pai khit ciang amah nungta lai hiam hong kici lai dih. Leitungah tomno khat i nuntak sungah zong a paipai kihi lel mai vaw. Tua ahih manin ah, en aw, khang khat bei a, khang dang khat hong om ziau a, ahi hang a leitung pen a ngeingei luah den lo limlim dih, hih tengah teng den lo dih na hi. Leitung pen na om detna mun dih hi lo ahih manin tomno khat na om sungin Pasian mah a na phawk tangtang un. Amen. a ngana, gukna, sagihna, en aw, a neu 5, 6, 7 na et uh leh a thugen nop a kibang veve hi ei tuate. Hi en leng, ni hong suak in ni tum a, a suak kik dingin tum zel hi. Lel dih. Ni hong suak pen bang hang suak hiam i cih leh, a suak kikna lamah, a suak kik ding hong suak hi liau, hi liau lel hi. Ahi dih thupi om vet lo. En aw, a gukna, leitaw lamah huih nungin, leilu lamah nung leuleu a, a zuih ngei teng mah zui-in nungnung ni lo hi. Ni hong suak pen ni khat den ciang tum dih hi. Denin hih tengah om ahi ve ni. Ai, hih tengah om lai leh nak ut si ngei na ci ang hi lam tung khin ahi lawmte. I hun kisam kik thei vet lo hi. Tomcik mah hun na neih sungin Pasian mah a na ci tangtang un ci Solomon in hong vaikhakna thu ahi hi. En aw, ni hong suakin ni tum a, a suak kik dingin tum zel a, tua khit ciang leitaw lam in a huih nungin leilu lamah nung leuleu a, a zuih ngeina teng mah zui-in nung hi. Huih in zong a lampi ngei mah zui a, a nung mawk dan ahi ve. Huih pen a utna na a pai hi peuhmah lo. I pu i pate Khamtung gam lamah i pu i pa a tengte maw zong pil uh hi ei. Inn khawng a bawl uh dek ciangin ah, a kong hih lamah, a kot hih lamah kikoih leh, a paden pauh hih lamah kikoih leh, bang hang hiam i cih leh, a an uanna dih a tap, tap cih bang zong a thei lo tampi tak om dei ciah, an uanna mun hi ei, kitchen. Kitchen. Tulai a kitchen tawh kilamdang peuhmah. Tua a paden pauh hih lamah koih leng, buh an khawng i uan ciangin ah, a huih in hong mut dingin i mei pen hoihtak kuang lo dih ci-in, huih lampi zui-ah inn a na bawl uh hi. I pu i paten huih pen a ut bangbang a, a nung gawp hi lo, a lampi ngei zui. Tua ahih mana mipil misiamten tua huih pen network hong puasak un, phone khawng a zangzang thei hi lel ve. Huih in a lampi ngei tawna a nung bangin nang zong Pasian in na pian ni, na nuntakna, na zat laitak, den ciang na sih dih, hih lampi thum teng mah a zui-a hong paisak ahih manin si veve dih khatvei teh. Lampi dang om lo. Tua tomno khat na nuntak sungin Pasian mah a na ci tangtang un. Tua Pasian mah hi. Kei bangin a diakdiakin ei Zomite khawng i kigen siatsiat i cih khawng Pasian i naih zawh loh, i tel zawh loh man hi ci kei vekin. Naute, first line hong, tu khat hong ding to sin aw, nau. Tua tengah na ding pak sin aw. Na ding sin aw. Hih lamah zong khat aw. A rah siat, hong ding to pak aw. Tua lai-ah a last line lamah khat hong ding to sin aw. Mi khat, khat peuhpeuh, ken na min uh, tua khat nih thum. En aw, i lawmte pen kigamla peuhmah uh ei. Zong kinak tel loh dih hi ve un. Hih sisa in kitel kei le bel kigen siat loh phamawh ei. Kitel lo ei ciang kigengen lel dih hi. Ahih leh tua i lawmten en aw, hih lektan, hih pen Pasian danin tuat unla, Pasian a naih mahmah in hong paikhawm sin vua. Na omna mun pan un, hih Pasian danin tuat sin dih vua. Hih Pasian danin. Pasian naih a cihtakin naih sin dih vua. Tua sa naih zaw lai vua Pasian. En aw, i lawmte dena gamlapi peuhmah a tut hang uh a tua Pasian a naih uh leh direct a amau zong a kinaih uh hi pah lian hi. Na en leu cin en aw. Hih teng thum peuhmah kigensiat cih bang om peuhmah lo dih hi. Thau tawh kido cih zong om lo dih hi. Zong kikapkap lo dih uh ei. Bang hang hiam i cih leh Pasian naih cih takah naih uh manun amau zong hong kinaih pah uh hi. Amen. Pasian naih zo leng a kinaih lo dih kuamah om lo hi. Amen. Na ciah kik ua lei lungdam ei. Tua ahih maninah tomno khat i dam sunginah Pasian mah naihpi penin na nei leng kihihkhial vet lo dih a um kei ve kei bangin. Tua ei a khuateng kinaih in a behteng mah kinaih i cianga ei khualo teng i gensiat loh phamawh. Tua dan hi. Tua ahih maninah, en aw, a lian a neu 7-na, lui khempeuh tuipi ah luangsuk a, ahi zongin tuipi dim nai lo hi. Tuinak ah tuite na kik zelin a nak panin hong luangsuk kik zel hi. I telsa thu hi. Guah hong zuin tui hong luang, tuipi a luangsuk, tuipi panin guah mah. Tua teng hong pai kualkual dim cih bang om lo hi. Tua ahih manin tuite in a lampi ngeina mah a tot bangin nang zong na suah ni a om a, tu laitak na nuntakna na zang a, na khangno laitak hi. Den ciang na sih ni hong tung ding hi. Hih teng a pel loin a phukha ding ahih manin tua na sih ma tektekin na nuntak sungin Pasian mah a na phawk tangtang un cih Solomon in hong vaikhakna hi. Amen. A banah en leuleu ni. Na khempeuh lunggimhuai a kuamah gen zawh ding hi lo hi. Mit in a muh cim thei lo a, bil in a zak cim thei lo hi. Nangmah nei lo om lo. Tua danin Lai Siangtho a na sim ciang zong na sim kik dih vua. Ei Zo Lai Siangtho a sim thei lote in zong Mang Lai Siangtho a hoih nono nak tam luat ahih manin sim kikkik dih vua. En aw, i bang ken na khempeuh lunggimhuai a kuamah in gen zo lo, ka lunggim dan pen ka kam in zong gen zo lo hi ci mai vua Solomon in. Ken ka ngaihsut ciang en ve, kumpi hi lai, zong a hau pen hi lai, a pil pen hi lai, bang hang i ci zah a lunggim hiam? A lunggimna gen zawh loh zah dong lunggimna bang hang nei hiam i cih leh, hauhna a neih hang, pilna a neih hang, kumpi ahi hang, a kisam zaw Pasian a neih loh man hi zaw hi ve. Pasian nei peuhmah leh lunggim cihte a zang dih lo. Tua ahih manin en aw, hih tengah ken hoih ka sak phat diak khat hih a nuai na en pak sin aw, hih ah, hih tengin point thei kei in, sorry. Okay, okay, okay. Wait, wait, wait. Yes. Mit in a muh cim thei lo a, bil in a zak cim thei lo ci lailai. I mit khawng in maw, mu ngam nawn keng ei, za ngam nawn keng ei cihte om vet lo hi. Tuni a i muh khat, tuni a kideih. Hih ka tel thu mahmah Pasian in hong tuahsak khat hi, mun khenkhat ah zong ka experience ka gen kha ngei a. Khatvei Lamka Grace Bible College ah sang sia ka sep lai-in ah, ka lawm ahi ka neu tung panin ka kikholhpih khat Delhi ah i kumpina a sem khat inn lam hong ciah in, hong phone in, lawm, ko lam bel sia zong kici pahpah lo lel in, lawm kici ziau lel in, tuni nong vakpih man dia? Vak man lo di, tuni bel ken ka class lak di li bang nei ka hih ciang vak man lo di, zan ciang na inn hong pai nung ei ka lawmnu tawh ka cih leh, zan ciang bel kikhel ta di hi, tu sun hong vakpih o lawm ci. A bang thu hi dih ahi a ci. Man lo di lawm, a man lo hi mai, class li bang nei ka hih ciang hong vak man lo hi mai ing, hong telsiam o. Tuni na birthday hi lo maw? Hong ci. E, hi mah ei. Bang thu ahi a? Ka birthday ahih ciang a vak man dek pian ka. Bang thu ahi a ka cih leh, tuni na birthday ven, ka lawmnu tawh kong kiho khit uh, i lawmpa pen Pasian na a sepna phone a hoih deuh khat i leisak loh phamawh ka ci uh hi, phone va lei ni ei a cih takah, na khawl dih aw, nang koi tengah om na hiam, man ing ei. Amah pen nak man loh lua, ei ang a phone hong kileisak dek ahih ciang nak man lua. Ken zong bike tawh a omna munah, tua Lamka tampi in tel kei ni uh cin, Lamka phone zuakna sai a lut in, lawm na deih penpen a hoih mahmah khat la o. Ka lawmnu tawh zong ka gen khopsa uh hi ci. Kei kisuang pian ka hih cianga 5000 man, India 5000 man khawng ka et ciang, na hoih kei tak ei, a hoih deuh khat en o ci. Ahih leh bangzah man kim en dih ka hia ka cih ciang, 20000 man en o ci. Ka lungsim khatah a sum in hong piak thawh leh hoih dih a ci. A sum in hong piak thawh leh bel 10000 man khawng phone kilei in 10000 dang inn kipua leh handal hi pah dih ven maw. I zi na hang lo peuhmah dih cianga, a yang mi in hong leisak dih cianga, a sum in cih dan a om lo ahih cianga, 16600, tua lai thei lai veng a, tun bel a phone zong a mang a om nawn lo hi ta. Lei 16600 man. Na hoih sa lua, a class lak dih lamlam ngaihsun nawn lo inn ciah. Ka tate bangin, pa na phone na hoih si a cih ciang, susia dih nai maw, hoih kei o. Pa ta nih guitar a lei dih tawh kibang maw. A lei nai lo, a tapa, pa ken guitar i lei ciang nakpi tak a tum dih kai maw a cih leh a pa, siasak dih nai maw ci-in a lei kiu in, a lei ma na tawm uh, a tapa in thuak khin cih dan pian khat. Tua bang zong om veve. Ahih leh ka charging dek leh a meitha lut lo. Van man a tam hoih mahmah khat nei, a mei lut lo cih lailai. Ka va khel dek leh a sai pen na kikhak man nitak lam hi ta ahih cianga, zingsang nai 8 a ka et leh A sai kihong lo lailai. Tua ciangah zum lamah pai in devotion ah kihel, devotion khit ciang manlang thei tawp a taisuk. Zan nia phone kong lei pen, a phone hoih lo hiam, a charger hoih lo hiam, a bang hiam, a kisia khat om hi, meitha lut lo hi, ka etsak leh a charger na hoih lo. Ai a charger hong kheng, hong khel un, uh cih ciang, tua bel hoih leuleu in. Ai leh, tua ka ngaihsutna tu. Zana ken ka lei khit ka man lianah, kei a sangah a top model a hoih zaw khat a na tung man e. Ka ngaihsutna, ka phone lei ni tuni hileh nak cih tak i ngei. Zana sangah a model hoih zaw lei khat hi ka hih ciangah. Zana hi model om nai lo. Hih Lai Siangtho hong telsak e ve. Mit in a muh cim thei lo. Tuni a hoih na sak pen zing ciang hoih lo hi leuleu ei lawmte. Hih leitung vai-ah na mit in a et a hoih a sak mahmah pen tuni a na lei zawh hang zing ciang a hoih zaw a namdang khat hong suak leuleu ahih manin tuate a lungkimna na zon leh mu lo ding, Pasian bek mah a zong in a cihna hi. Amen. Pasian bek mah a lungkimna na om hi zaw hi. Phone khawng, mawtaw khawng a om vet kei ei lungkimna. Pasian bek mah lungkimna om hi zaw. Tua ahih manin mit in a muhna ah lungkim cih om lo hi. A bil in zong a zak ah lungkim cih om lo hi. Tu diakdiak bang ngaihsun lecin i Zogam, Kawlgam lam ahi zongin ah, India hi zongin, tuate kikap hi, tuate kikap hi, tua ci, tua ci hi, i thuzakte lungkim nading om vet lo, i zak kei leh phadawm. Kei bang WhatsApp group ah ka kihel lohna tampi tak nih hiam bek ka zum uh tawh, ka innkuan tawh. Thu i zak kei leh kitawldam zaw vaw. Tua hi ve Solomon in pil tektek leng i lunggimna tam tektek ci lai. A haite pawl maw, a nuamsa hi zaw pian ve aw. Gawtmun bangah zong thuak zo zaw ding um lai veng aw kei bang. Ei a pilte pawl ei a thuak zo lo ding. Sa zong sa baih pian dih ciangah. A kuana a omsa mah bangin hong piang kik dinga, a kisemsa bangin hong kisem kik ding hi. Leitungah a thakna khat beek om lo hi. Eno, khangno khawmpi in tu laitak bang nungakte bang pawlkhatte ka et et ciangin a sam khawng uh amau pian a suahpih ngiat lo tampi tak tawh hong pai uh ahi ve. Zing khawng cianga a man mang gai di. A sam khawng uh, a mit khawng uh nakpi taka hong bawl un, tua khit ciang a puansilh khawng uh. Tu hun cianga mite in a silh phakte hi, tu laitaka mi in sam tua danin bawl uh hi, tu laitakin a mit uh tua danin bawl uh hi, tu laitakin a mai uh tuate nuh hi, a cih khempeuh tawh hong pai uh. Ahi hang, eno, tuate peuhmah a lungkimna om dinga na kikhelkhel le a om lohna khempeuh, eno, hiai ah leitungah a thakna om lo. Tua i siate na thei di, Sia Pau Lian bang, i siapipa bang, i Sia Muante bangin, eno, ken zong ka theih phak khat. Amau tangval cil lai khawngin bombi, hih lam tight in a mong a gol mahmah, a mong palh teng kha duai ve. Tua tengin hih lam pen palh a cih takah palh. Tua khitteh bang hong ci leuleu, hih lam a gol a golin a mong a zum cih takah zum. Tua bang i ten ciah kung fu a siam kisa hi pah mawk dan ei bang. Khuam khawng peuhmah a suisui gawp. Tua khit ciangin parallel, eno, hih tawh a mong pen a kikim vekpi a hong pai. Bang hanga hihte kikhelkhel kilaihlai hiam i cih leh, hih dana lungkimna om tam, hih dana lungkimna om tam, hih dana nopsakna om tam, hih dana nopsakna om tam cin na a kikhelkhel hi lel hi. Tua na kikhel peuhmah lungkimna na zon le mu lo dih cin a Pasian bek a om hi a cihna hi. Na kikhelte a lungkimna om lo zaw, Pasian bek mah om ahih manin Pasian mah a ci ngaungau zo dingin Topa in khangnote thupha hong pia ngiat ta hen. Tua khitteh hih tang a sawmna en leng, hih pen a thak ahi hi a kici thei ding khat beek om lo hi. Eite khan ma in a omsa vive hi. Eno, nang tu laitaka, eno, na khedap bang a thak ci dan pian a hihte tu lai-in mi khempeuh in bun ve aw, nungak no khempeuh in, tangvalte in na cih pen nang adin a thak mahmah hang, kum 20, kum 30 a bei khinah amau le tua dan mah a na bulh khin uh e. Ang lungkimna om lo ahih manah a dang khat a khel uh. Leitungah lungkimna kici, nopsakna kici om lo limlim. Pasian bek mah a lungkimna om hi. Tua khit teh 11 a beisa nate kiphawk kha nawn lo a, a hong tung lai ding thute zong a khangkikte in phawk nawn lo ding hi. Wow. Ei i kiphatsak mahmah hong kiphawk nawn lo ding hi lel ei lawmte. Tua ahih manin phawk det, nuntak det na ut leh Pasian na nei zaw un a cihna hi. Amen. A diakin leitung na tawm ah hong kiphawk den lo hi ei maw? En o, tu diakdiak ah a teek lam i pi i pute bang kinak phawk lo hi ven na ci un a. Ei pawl in phone khoih thapai in i pite i nute khawng in, "Bawi, nau," a cih ciang, "Dai o, bangmah thei kei," ci ei. "Bawi, ka nau aw," hong ci ciang, "Dai o, thei kei," ci ei. I dam lai, i nuntak ngoihngoih lai-a na tawm hong phawk lo ta zen uh hi ven. Sileng kuan hong phawk peuhmah ding. Tua ahih manin en o, hih tengah a beisa nate khempeuh kiphawk kha nawn lo a, a hong tung lai dingte zong a khangkikte in phawk den lo ding. Leitungah en o, hong kiphawk den lo hi ei. Hong kiphawk den peuhmah lo. Ahi hangin ah tawntungah phawk den na uh leh Pasian mah a na phawkin, Pasian mah a na nei leng a tawntungah hong kiphawk den ding hi zaw ahih manin tua Pasian na nei den un ci ve. Solomon in zong, "Kei zong kumpi ah ka pante hang, ka pil mahmah hang, ni khat ni ciang kiphawk den lo ding hi," cih nak tel lua. Amah bang sawt a kiphawk hi zaw bawn ei, tu tan ah zong kiphawk na lai. Ei pawl beng si khin leng hong kinak phawk loh ding hi ven. Tua khit teh a ban ah pai leuleu ni, a sawt loh nading. Solomon in tua a khak thute kong ci ding a, thugen siampa, kei pen Jerusalem khua Israel kumpipa ka hi ngei hi. Hih leitungah a kisemna khempeuh entelin a thu kan dingin ka ngaihsun hi. Pasian in tua bang nasep ei tungah hong got pen a nuam het lo nasep khat ahi hi. Leitungah a kisem khempeuh ka mu khin a, tuate khempeuh a mawk napi na hi a, huihpi nungdelh tawh kibang lel hi. Huih nungdelh ding uh a na pha ngei uh tam? Ken zanin huih ka delh leh honpi khat pha veng aw a ci na om uh na. Huih delh pha in pawlkhat man kha ci om vet lo hi. Leitung na khat peuhpeuh lungkimna om lo ahih manin huih delh tawh a kibang hi lel hi. Pasian delh cihtakin na delh un. Pasian mah na ci ngaungau un. Kei bangin ah, a Zomi in Zomi lo hi ta leh, bit a ut a, leitung ahi a, vantung ahi zongin ah, omdet uh nuntak tawntung a ut peuhmah sawt nungta utte in Pasian nei le uh sawt a nungta uh hi mai. A diakdiak a ei mi bang kinak tawm lua in Pasian bang taisan lailai leng, en o, ni khat thu ah zong i vekpi ah a mang thei hi lel hang hi. A bei thei lua. Kawlgam ah bang zong mun tampi ah na thei ding a, ko lam ka lamte bang Imphal ah a ei mi kici limlim om lo hi mai. Inn hoih nono kibawl ai ang tua khat mah zong ki-om zo lo. Tua ka ngaihsut ciang inn le lo khawng zong bangmah hi kei e. Pasian nei peuh leng ci ngaihsutna lian tektek hi mai. A banah en aw, hih tengah 15, a kawisa kimamsak thei lo a, a om lopi a omin kiseh thei lo hi. Tua khitteh hihte pen i telsa thu ahih man tampi hong gen kei ning. Pilna sangpi ka nei a, keima mai-ah Jerusalem a uk midangte khempeuh sangin ka pil zaw hi. Pilna le theihna a kicing, a kici khempeuh ka theih loh om lo hi. Ci ta zen vaw. Nakpi lei hi pa. Pilna le theihna a kici khempeuh ka theih loh om lo hi. Ei pawl bel i theih om lo. Ang thei kisa hi lailai. Nang nawngkai dan. Aman bel pilna theihna a kici khempeuh ka theih loh khat beek om lo. Ahi hang tuate ka theih hang tuate in noptuamna hong pia lo hi ci lailai. Bang hang hiam i cih leh Pasian a masa na koih kha lo hi ven. Tua khitteh, ano, 17na, pilna le haina, theihna le mawkna a kilamdanna ka zong hi. Ahi zongin tua bang ka hahkat zong a, a mawknapi ahih lam ka phawk hi. Hihte pilna hi, hihte mawkna hi, ci hihte khempeuh ka kan a ka theih vek hang, tua zong huih delh tawh kibang, bangmah phatuam diam lo. Hihte pil hi, hihte hai hi, ka theih hang bang kia din phatuam la. Mihai khempeuh na thei zongin nang a din metna ding om vet kei. Mipil khempeuh na thei zongin tua pa nak pil hi, tua pa nak pil hi, tua zong, tua zong, tua zong na thei gai zongin nang a din bangmah mahmah na hamphatpih nading zong om kei lai. Pasian mah phawk leng tua pen ei a din hampha, i kamphatna hi. Pil sem, eno, tang 18na, 18na simkhawm veng ni ei. Khat, nih, thum. Sem le hang kilunghimawh semsem a, tam thei semsem le hang hong gimsak semsem zawsop hi. Nangmah ni. Tu laitak, eno, Iran, Israel, USA te galvai bang thei gai leng kua ihmu nawn khol di. I theih loh hang khawng a nuamtak a ihmu i hih mel kua na thei a. Na ci uh na, eno, hi bai ve, pil semsem le hang kilunghimawh semsem. Ka nu zan ciangah ihmu thei lo cih nei pahpah ai ve, no nute zong i kha inteh. A kum uh a ham ciangah ihmu pakpak thei lo cih bang zong om. A ihmut thei lo ciah bang na ngaihsun nu ka cih ciang, tampi tak na ngaihsun, na pil luat hang ai ve ka ci. Hai mikmek lel leuh ihmu mu lel dui ei lawmte. Ka cihnopna, tua pen ka hei bawl ka tua cihcih hang hi lo, ka pa stroke ah hong puakin kha 6 sung bangmah thei vet lo, ihmu hi lel. Ko tau pen amau, amah vak di hi ziau lel, ko a pilte lunggim zaw. Tua ahih mana pil semsem le hang kilunghimawh semsem a, tam thei semsem le hang hong gimsak semsem hi takpi. Tawm bek a theite khawng mah a lunggim vet lo a na hi dan hi. Guitar bang a siam sim pawlte om lecin lawmte ni ciang tum ciah, tua pen a kiman lo hi, man lo hi ci di, en tel lo hi ciah a man dan a kitel vek lel. Na tum bangbang uh a sa hi ziau ko. Lunggim vet lo music tawh kisai pen. Pawlkhat tawmkhat hong tel deuh leng tua man lo hi, hong kici hi, lunggim lel hi ei lawmte. Tua ahih manin leitung na pen tua zahin awlmawh huai kei. Pasian mah awlmawh tangtang zo din Topan thupha hong pia ta hen. Pasian hi i kitangsappih pen. Tua khitteh, Thuhilhna a lian 2 a neu 1 pan 26. Pasian kihel lohna nopsakna a mawk napi hi. Nopsakna, zu na dawnin, khamtheih na bawlin, numei pasal kal, a siangthakin hong gen leng, sex vai-ah na ut uh, na deihdeih, na kitenpih phial zongin Pasian kihel lohna a mawkna hi veve. Eno, hih teng hong sim ning hi. Khatna, lungdamna zongin nuam ka sak bangbangin om ning ci-in ka ngaihsun leuleu hi. Tua zong a mawk napi ahihna ka phawk hi. Tua khitteh nuihna pen haina ahihna le nopna pen bangmah a kiman lohna ka mukhia hi. Eno, a nihna na ngaihsun dih uh a, nuihna pen haina ahih lam ka mukhia. Naungek pat a suahcil, naungek khat pen a suahcil pan nui ci uh khat om hi maw? Na nau ka tai, a suah pan a nui hi lo maw? A lamdang tak ei. Mi khempeuh in deih bawl uh ei cia, a tawpna hong gol deuhdeuh ciangin a mihai khat a na hi lel dih. A hai mana mawng nuih ci om ahi. Khatvei ken thu gen e. Biakinn gol mahmah khat a thu gen in. Thu ka gen cia khat a nung lamah, "Amen!" khang na cin khut khawng na lamto in kikhop man ciang ka theih leh zukham khat a nei. Ai ang ken phamawh sa lo, kei tha hong guan khin ahih cianga ken ka gen nop teng gen lel ka hih cianga phamawh lo hi lel. Ken tha ngah khin. Ka gen nopna en a le hiah, nui nui i cihte zong a nuamsa na hi kim khol lo hi. Laibu khat ah i cin ki-at lailai ei. Mi lak a kihel ciang a nui nui theite pen inn sungah nuih nading a mu lote hi zawsop uh hi ci lai ve. A guk a om ciang, amau bek a om ciangin a lunggim mahmah, mi lak bekah a nui zo cih bang zong om ei tan. Hi mahmah dingin um hi. Mawk nuihnui ding, a yang Pasian nei lo i hih khak leh i nuihnate pen a kithaman ding khat zong om lo ahih manin gawtmun nui lut. Nuinui pongin gawtmun a lut hi ziau ci om thei ding. Tua khitte en leuleu leng, en aw, a banah, mihingte in leitungah tomno a nuntak sungin bangci om le hoih ding ahi hiam cih ka muh theih nadingin pilna ka deihna mah tawh, a ban na ngai vo, zu nekna tawh ka lungnuamsakin ka ut ut ka sep ding ka hanciam hi. Wow, Solomon in zong zu dawn ei, ei bek hi kei ang ei. En aw, aman zong ci, mihingte leitungah tomno khat a nuntak sungin bangci in om le hoih ding ahi hiam cih ka muh theih nadingin pilna ka deihna mah tawh zu nekna tawh ka lungsim nuamsakin ka ut ut ka sep nadingin ka hanciam. Zu zong na ne ve i pan. A yang ama zu nek dan pen maw, ei nek dan tawh kibang vet lo. En bel, zu hoih taka i pate khawng in ah, i sanggamte khawng hong dawn khak leh i inn sungin thuak, a zite in thuak, a tate in thuak, a innkuante in thuak, a inn in thuak, a neih a lam khempeuh in thuak. A yang hih pan pen zu bang hang a ne hiam i cih leh, mihingte tomno khat leitungah a nuntak sungin bang bawl leh kithaman hiam cih muhsak ut ka hih manin tua hang zu ka dawn hi ci. Zu dawnna sungah lungnopna om hi ci leh peuhmah zu na dawn un hong ci dih dan a ve i pan. Mi khat, Lamka zu a dawn ciangah, zu a kham simah, a inn sungah a vante, a TV te ahi zongin ah khensia thapai ci. Ni khat zu kham in gua sing khat la in a TV khawng khen gawp cih leh a inn kiangah a lawmpan zai ciangah aman zong sing khat tawi in, lawm koi teng hiam khetsiat dih, a dang om lai hiam, hong huh zo mahmah ni ngei ci. Cih leh om nawn kei ei ci a kiko ci. Pawlkhat zu a kham tektek uh leh gilo om uh ei maw? Gilo cih takah gilo. Pate zu a na dawn, inn sungah zu a dawn a na nei kha na om uh leh, a siangsiang gen leng zong ken zong a na experience kha ka hih ziakin ken ka dawn loh hang hong hehpih mahmah ing. En aw, zukham a hong pai uh. Thuhoih no khat na gen leng a za lo bang lian uh. Khat a na gen kiau leng nak theih lo zin un tua tawh va dawn kik leuleu uh hi. Hong phil den uh. Tua ahih manin Solomon in zu dawnna sungah lungnopna om hiam cih hong zonsak ka hi hi. Ahi hang zu dawnna sungah lungnopna om lo a, lunggimna om ahih manin Pasian mah a na nei un hong ci ahih manin Pasian mah a ci tangtang zo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Zu ahi zongin, khamtheih ahi zongin, tuate ah lungnopna om peuhmah lo. Na a lian, hihte hong nusia phot dih ning in. Khua lo, kong leh pai, sawm leh kik, leh kik ni ei. Seven. Koi ci pai pai ve e. Ei, khua lo. Kei mek khelh hi zaw ei. Ok. Sagih, you know, a neu sagihna bang en leu cin. Ka inn ah a suak silate banah sila a nu a pa in tampi tak ka neih thuah hi. Tuuhonte le bawnghonte zong tampi ka nei a, Jerusalem ah a om ngei dangte khempeuh sangin ka hau zaw, ci. Na khauh tuak hi ve ni pa. Eno, hi tengah, ka inn ah a suak silate banah sila a nu a pa tampi tak ka neih thuah. Lai Siangtho English bangah en leu cin ka lei ci lai deuh ve. Sila a kizuakna market om hi ven, tua tengah ka lei hi. Ka sila dinga ka leite ka inn sungah zi le pasal in hong kitengin ta nei lai uh. Kei bel mun khatah khut zepin na tu hithiat leng zong a nek ding hong paipai hi lel. A Mangpau in gen leng a top post. President laklakah zong a sang penpen tua ciang dong na tung i ngei. Ahi hang hih ciang a tung khinte nuamsa ding na sak uh leh nuam tuan lo hi, Pasian a neih kei uh leh cihna hi. Tua khitteh hih na en leuleu leng en aw. A ban ah hiai. Ka zawhsa kumpite sumkholna panin keimah adingin ngun le kham zong ka la hi. ka lungnop nadingin la a sa ding lasiam numei le pasal tampi ka nei a, zong ka deih zahzah ka nei zo hi. En aw, hiai tengah a last a maw, a last sentence a gen pen, ka deih zahzah ka nei zo hi a cih pen nungak a deih zahzah nei zo hi. En khat zong muh lahlah kimu ci leng, pawlkhatte bang a mu lo hon hi lai di. En aw, i pa in gen ei. Ka zawhsa kumpite sumkholna panin keimah adingin ngul le khamte ka la. Bang hanga tua ci hiam i cih leh Solomon pen mi dawilok mahmah hi. En aw, hon en dih ua hi lam. Kumpi a kum 40, kumpi tutphah a, kumpi tokhom a tu in gal khat vei mah zong sim lo ei ve hi pan. Dawilok ei ve. A pa bel mi hangsan khat in gal do hi den, gal do, gal do, gal do. David pen. Ahi hang i pa pen kum 40 peuhmah kumpi tokhom a tu in ahi hang gal kap vet lo. A khuak zang. A zawhsa kumpi khat kiangah va pai in a tanu khat a zi dia la ziau. Hih lamah gam khat kumpi tanu zong a zi dia khat la, hih lamah khat la, hih lamah khat la, gam khempeuh a kumpipa tanu khat tek a zi dia la ahih manin tua kumpite in a do loh dih mana ngai leh ngul le khamte pia den uh. Na khauh dih ven. Tua hang a zi zong a hau ve hi pan. Zi 1000 ta lawmlawm mi khat bangin ta khat ciat nei leu zong nak nawngkai nan ci. Ngaihsun leng, en aw. Zi zong a deih zahzah i cin gen zual pak leng. A siangin gen leng, a Mangpau mah tawh i ciat zawk nadingin ah sex ah zong nakpi takin lungkimna a om tam cian a kibual pai ve. Numei a gawng deuh deih le a gawng deuh hong pai, a thau deuh, a tom deuh, a vom deuh, a ngo deuh, a san deuh, a deih bangbang. Ei khawng tawh kikhiat in om takpi ei maw, khat khawng a mu zo hamham. Pawlkhatte bang a mu lo den a kong gen banga. Tua zah in en aw, sex ah numei pasal kal a khangnote diakdiak hoih takin na en vo. Tulai i leitung naksiat lua mahmah, i nuntakna lawm ngaih khat nei leh sex hi pah lianlian. Tua peuhmah Solomon in recommend lo hi. Tua dan kei na nungta kha ing, ahi hang lungkimna hong pia lo hi. Ken nuam ka sak mahmah en aw. Hih Pasian na ka sep, Pasian na ka sep in ah ka tangval lai zong nungak ka ngaih bangzah hiam om sam, kei hong deih zong om sam, ken zong ka deih om sam. Ahi hang ngai aw, tuate peuhmah ka suksiat khak om lo ahih manin hong suaktasak mahmah Pasian thu hong gensak ahih manin Topa min ka phat hi. Tua hi ve, khangno tampi takte Pasian mizat dih honpi khat om hi aw. Pasian in a mizat dih honpi khat om ahih manin numei pasal na peuhmah tawh a kikem siangtho ngiat dingin Topa'n thupha hong pia hen. Solomon bang tua na kikem siang loin a deih zahzah a laklut hang lungkimna mu lo hi. Ka zi neih ma peuhmah, ka pasal neih ma peuhmah ka virginity khahsuah lo limlim dih a ci ngam khangno Topa'n tuni in hong deih ei. Tua mah hi Topa'n a zon. Tua khit teh, tua ahih ciangin keima hun ma-in Jerusalem ah a om ngei mite khempeuh sangin ka lianzaw a ka pilzaw zong pil mah e, hih pa ka deih khempeuh ka nei a ka ut bangbangin ka om hi. A banah a lem tawh hong pai leng. En aw, hih te en pak leng. Sorry. Pilna le haina a hong zong leuleu, koi pian a nopsakna om hiam ci a zongzong dan ei vipan. Nopsakna, kipahna, lungnopna koi tengah om ai tam cin hanciam mahmah pa ei ve. Pilna a om tam ma ci cia pilna zong om lo. Haina a om tam ci haina a zong mu lo. Nopsakna kici numei in a pia tam, zu in a pia thei tam cin zong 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 in hanciam. Ahi hang khat mahmah in zong nopsakna kipahna i cihte a muh loh ciangah hih tawh hong zong leuleu hi. Ahi in ci lehang kumpi khat in ama ma a kumpi hisa teng mah ahih theih bek ahi hi. Tua ahih ciangin pilna, haina, mawkna i cih bang ahi hiam ci-in ka ngaihsun hi. Amah pen pil zong a kisa pian dan ei ve Solomon. A ngaihsut kik ciang, oh, pil ka kisak mahmah hang. Keima a kumpi ah, kumpi tokhom ah a na tu khinsate i sepzawh loh, ka sepzawh dang om tuan lo hi. Bangmah ka thupina ding om tuan lo hi. Tua khit teh 13 ah tua bang ka ngaihsut ciangin khuavak in khuamial a zawh bangin pilna pen haina zawhna ahih lam ka phawk hi. En a hih teng a haih deuhin na ngaihsun un. Koi pen a lungnopna om hiam ci Solomon in hanciam a zon cihtak a zong in cin. En aw, haina a om maw? Pilna a lungnopna om maw? Ci a zonzon ciang a muhkhiak hi a ve. Khuamial sangin khuavak hoih zaw hi, tua bang lianin hai sang pil mah thupi zaw ci. Oh. A thil, a na zon pen hih ciangah bei hileh pil leng lungnopna om ding tawh a kibang ahi ve. A yang a ban om lai hi ei. A neu 13 ah bei lo hi ei. 14na, mipilte in a pai nading mun mu thei a, mihaite in a pai nading mun mu thei lo hi, cih zong mu lai ei. Wow! Khuamial sangin khuavak hoih zaw, hai sang pil hoih zaw. Bang hang hiam i cih leh mipilte in a khuak uh zangin mihaite pen a mailam ding kigen thei lo hi. Hih teng hong mu suksuk, tua ciang lian a bei a man hi leh bel pilna mah nei leng lungnopna om ding ahi ve. A yang a ban, en aw, en aw, a ban om ei. A ban a bang hiam i cih leh, ahi zongin a pil le a hai in a kibang khat a tuah, a kibang khat a tuahtuak ding ka thei hi. A pil mahmah in zong a tuah ding, a hai mahmah khat in zong a tuah ding, tua sihna hi. Ei pil a pil dingin i lawmpa khat hai cih takah hai dingin i nih a gawtmun lut veve bang phatuam la. Dena ka gen tak, a hai phadeuhte bangin gawtmun hell bang thuak zo zaw dawm dingin um lai mai veng aw. Ei a pilten kinak thuak zawh loh ding ven. Hih sungah, en aw, aircon a om ziaka kithuak zo in pusuak lecin sai sa tak ei. A hai vitvet khat hong pai leh sa sa khol lo lel ding hi. A pilte mah hi a thuak zo lo ding. Tua ahih manin ah, en aw, tua ciangin mihaite tungah a piang thute in kei tungah zong hong piang ding ahih manin ka pil mahmah manin bang phattuamna ka nei hiam ka ci hi. Pil mahmah leng zong mihaipa tawh ka tunna ding uh kibang veve hi. Ka pil hang bang hiam ka phattuampih? Bang hiam ka ngah beh? En aw, khat hong gen ning aw. A min hong gen kei lel ning in mi khat. An khing zongpa ka cih uh khat om ahi ve. Amah pen za khawng, ganza cih khawng nak tep lua liang ahih mana a ngaihsutna khempeuh a buai mang gaih hi ta. Tua ahih ciangah a inn uah zong giak lo. A paipaina, a tuntunna a giakin a sam zong tan cih om, kisil cihte a om vet lo. Namsiat cih takah namsiat a nitah nih in. Mi an nek khopna, etsak ni din mopawi khat om leh tua an ne ziau. Vai khat om leh mi an nekna peuh va ne. Hih pa peuhmah cih theih loh hi mai, tua hangah an khing zongpa ka ci uh ei. Tua pa pen tawlkhat a sam zong sau pian ahih ciang zong nam pian in, kuamah la mopawi om lo ahih ciangah, a an nekna ding om lo ahih ciang a tanaute, a kinaihpihte inn khat bel thei in, sun zingsang lam nai 10 kimah tuate inn ah va pai in a kong uh va kiu e. Amah a sam sau, a mul, a khamul zong sau lailai. A inn neipa zong a sam sau in a khamul sau ahih ciang kong a va hon ciang a nih uh a ki-en tua. Tua an khing zongpa pen va confuse buai lua in inn neipa kiangah, "Nang kei na hiam?" Tua ahih ciangah a inn neipa nak heh lua liang, hih pa tawh kibat kua ut dih lah ci-in pai vengveng in samsai a hoih takah tan in a muh zong kiat in inn sungah na tu a zi in hong ciah ciang, "A koici dan na hia tuni na siangsi cia?" a cih leh a pa, "Tua pa tawh kibat kua ut dih lah," ci. Aman, en aw, sam sau, a mul sau khawng hoih lua dih a cih leh tua pa tawh kibang ahih lam a phawk ciang a tan ahi ve lel takin. Tua ahih manin Solomon in, "Ka pil mahmah hang, a hai mahmah pa tawh hell a tung veve ding ka hih leh bang hiam ka pilna, pilna in zong a lawh zawh om tuan lo hi. Pasian a neite mah a kampha hi zaw hi," a cihna hi. Amen. Pasian mah. Pasian mah a ci tangtang dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Nai bangzah hi ta le? 9. Hi pan ei, khatvei ding to ni ei. 8 pan 9 hi pan ahih ciangin 9:30 in ah khatvei, tom khat minute 5 ciang khawng rest theihna ding hun khat ni maw? 9:30 ciangin ah, hi na tu kik vua le. Ai, hih ci khat hi ni ei. Na kiang ua a tute kiangah a khut uh len sin dih ua, lawm nang tawh i tutkhawm lungdam taktak ing ei ci vo. Ci lai vo, ci lai vo. Ka gen nung nong zui dih om lai. Ka ihmut khak leh hong phawng in maw? A kisap leh zong hong tum vat leh lo. Hi ziau lel ei. Amah tawh na tutkhawm pen lungdam lua, na ihmut leh hong phawng ding, a kisap leh zong hong tum vat thei hi lai ei. Heh cih peuhmah om thei lo. Hi, a ban a pai leuleu ni ei. Dak, eno, nai 9 le minute 10 hi ta, minute 20 khit ciangin ah break sau lo nei dih. A ban ah mihaite a kiphawkphawk loh mah bangin mipilte zong kiphawkphawk tuan lo a, mailam hunah i vekpi in hong kimangngilh lel ding ahi hi. A pil a hai in i vekin si ding hi, ci ve. Hi lel ve maw? Hei, i tenga music a siam mahmah, la a siam mahmahte zong maw, mai kum ciang khawng kiphawk nawn khol lo dih hi ei. Tua ciang bek mah tawh Pasian na zuih uh leh ka cihna hi. Tua khelah Pasian i neih loh phamawh. Tua ahih manin ah a pilte zong sawt kuamah in thei lo, a haite zong sawtvei kithei tuan lo, leitungah hong kimangngilh pah lel ahih manin ah tomcik na nam sung un ah Pasian mah na ci tangtang un phawkden na ut uh leh hi mai. Tua khit teh 17 ah, tua ahih ciangin hih leitunga sepna khempeuh in lungkhamna cih loh hong piak theih ding bangmah om lo ahih manin, lai lai. Na kheh huai ve. Khatvei sim dih ni, na lungsim khempeuh tawh sim dih uh hi teng. 17na, khat, nih, thum. Ciangin hih leitunga sepna khempeuh in lungkhamna cih loh hong piak theih ding bangmah om lo ahih manin, hih leitunga hinna pen kei adingin bangmah ka kimanna om lo hi. A mawknapi huih hawm guak bang bek hi lel hi. Ua, na um zo dih uh a? Lai Siangtho gelh hi, na um un, na um kei zong un thuman hi. Ken ka ut ut kong gen hi lo hi. Eno, tua ahih ciangin hih leitunga sepna khempeuh in lungkhamna cih loh hong piak theih ding bangmah om lo hi. Kumpi na hoih mahmah na sem zongin, i nuntak sung teng i sep ding hong hih mawk cianga i lunggim hun tung veve. Tuate tam zong gen kul kei, a banah en leuleu ni. Sepgimna zong a mawk napi, keimah hong laih ding pa tungah ka neih ka lam khempeuh ka nutsiat ding thei ka hih manin, nakpi taka sema ka gimpih nate pen kei adingin a phattuamna om lo hi. Khatvei simkhawm dih lai ni, a meaning na thei uh tam ci veng aw pawlkhatte. I sim thei pong hang maw? A Mangpau le bel nak tel lo dih. Khatvei sim ni ei, 18na. Khat, nih, thum. Keimah hong laih ding pa tungah ka neih ka lam khempeuh ka nutsiat ding thei ka hih manin, nakpi taka sema ka gimpih nate pen kei adingin a phattuamna om lo hi. Eno, a gen nop hi e. Kei hong laih ding pa kiangah na khem, ka neih khempeuh nutsiat lel ding ka hih manin tua zah a ka hanciam bang hiam a kisapna? Khatvei hih thu ka gen leh pa khat hong dingto in biakinn sungah, "Sia aw, na thugen nuamsa kei lua ing," kang ci. Bang hang? Kei hong laih ding ka tapa adingin ka neih ka lam khempeuh nutsiat ding tampi tak nei leng ka lungnuam din um zaw ing. Hih Lai Siangtho man din um keng ci. Ci maw, eno, Solomon in kei a hong laih ding ka tapate ahi zongin, ka tanute ahi zongin, Amau a ding na khempeuh nutsiat lel ding ka hih manin, amau a ding tua zah a bang hang hi ci hanciam lawmlawm ka hiam? Hih danin ngaihsun leh i tate a ding a i hanciam ding hi mah lo hiam ci thei ahi. Khatvei Grace Bible College a sangsia ka sep lai-in ah, Lamka khawng a nek theih mundang pan a gamdang pan a hong pai tam nai lo hi ven. Ka seppih ka lawmte khat Korea ah Lai Siangtho sang kah a man ciangah Korea panin ah thil nek ding a tuamtuam Lamka om nai vet lo pawlkhat hon pua in ka zu muan hawm ahi ve, ken ne ngam lo. Ka tanu a dia inn a tawi din ka bag sungah ka guan lian leh ka lawmte khat in hong mu in, Sia Thang, ne o, ne o, ne pah lel o ci. Nek kul kei, ka tanu a dia ka puak dia ka hi ve ka ci. Ne lel o ci. Bang hang a hia ka cih leh, amau zong hong gol ciangun tua sa lim zaw nak nek lo zen ding uh hi, ne o ci. Hong nesak teitei ka lawm. A cih bang lianah tua nek theihte Lamka a dim a ha om ta hi. Ka tate nak nek lo zen uh. Tua ahih mana maw, tate a ding ngaihsutna tawh tua zah hahkat kul lo, na en ne miahmiah lel in i tate in zong amau nek ding hong kizon tawm lel ding uh. Leitung tua dan ding hi ei lawmte. Go peuhmah khol sawm kei o, na lunggim lel. Tua ahih manin Solomon in keimah a hong laih ding pa tungah ka neih khempeuh ap ding ka hih manin, nutsiat ding ka hih manin, tua zah a ka pan bang hiam a kisapna a cih bang lianah en o, amah a sih khit ciang a tate Rehoboam, Jeroboam te pen a gamphel nih kisuah in a neih khempeuh a mang hi takpi. Kawlgam ah zong om ta ka theih, Lamka zong om ta. A nu le a pa nakpi taka thasan un, pan cih taka pang un, inn zong hoihpi mahmah, lamkhia un, a iang a tate kham theih peuh tawh nungta in a nu le a pa a sih khit ciang a man hi ziau. Om takpi. Kei tanaute zong om ei. Tua inn hoih mahmah kiangah ka paikhak ciang, hih pen tawlkhat lai-ah ka tanaute ahi, ka cih theih zel khat om ei. Amau gina lo, Pasian nei lo ahih man uh a, a nu le a pa a sih khit ciang a inn khempeuh amau zong nei zo lo, midangte kiangah piak uh ngai. Amau tua inn sap ah, inn zong khasima a sap man pia zo lo hi lailai. Tua ahih manin leitung pen limtak ngaihsun un, Pasian lo buang i zon dinga a kisam om lo hi ci. Tua khit teh 19, kei hong laih ding pa, na ngai uh, hih hoih ka sak lailai. Kei a hong laih ding pa pil ta leh hai ta leh ka pilna ka siamna khempeuh zanga ka sepsa nate luahin a ukpa hi ding hi. Inn hoih mahmah khat nei din, ka tapa gina kei phial zongin, tua ken pilna teng tawh ka lamsa aman uk ding hi lailai. Pasian bang a neih kei leh kei nong thei un na khawng ci gawp ding hi lai uh. Pate hang khawngah kei kua ka hiam kei nong thei un na khawng ci phanphan mi tam lai. Khatvei Lamka na ka tuah khat om hi vaw. Zogam Road a kici khat, Lamka lampi khat om hi. Hih lamah khat hong pai, hih tengah khat hong pai, hih tengah khat, hih tengah a lampi lian pen Zogam Road a kisuktuahna lian pen, tua pen Zogam Road kici in. Kei thugen dingah kithawi necktie zong hoih taka bulh in, NTBC, New Testament Baptist Church kicite biakinn ah crusade a bawl. Tua ni pen kei zong kinawh pian ka hih ciangah bike a tai in ka tai leh tua Zogam Road ah mi khat bike a hong tai in gol pian mahmah, zugim zong nam, kiphukha dek lian. Cih ciangah heh a cih takah heh in hong en, na khawl dih o nang pa ci. Kei zong ka bike khawlsak in, lawm, kei hih khelh hi, hong hat tai lo kha ing, hong telsiam o, hong maisak o. A man takin gen leng amah ahi ve, a man lo. Lau hi cia zo lo dih theihsa i cianga kun pah ziau. Hong va zo lo zen deih cianga, i kei a man lo hi, hong maisak o ka cih leh, kei nong thei na khawng hong ci gawp. Kei kua ka hiam nong thei na ci. Cih ciang a aw ngaih pian ei cia, inn kim inn kiang ah tampi takin zata uh i ciang hong pusuak ngeingai, a hong pusuak masa sa in lah kei hong theisa maw i ciangah evangelist pa, Sia Thang, Pa Thang aw, bang thu a hia ci. I mawtaw kitauh kha dek ka hih ciang uh a tua hang hi, khat pa a kawm a va pai. Na heh nop le zong na kiphukha phot kei diu maw? A kiphukha, a kitauhkha cih zong hi lo, heh luai ciangah a khat pan na heh nop le zong kiphu phot lian ve vua. Tua ciangah kei zong kei lamah pang di mi tam pian tai ciangah hang pian, kei nong theina hong cih nawn peuhmah le nang pen pasal a mawk let zong a hai tuak pian hi ci ei. Ci di khel mahmah di ka cih le hong dong kik lo sam ei. Ka ngaihsutna khatah ken amah bangci tel di, kei kua ka hiam cih hong dot lai zang, ken amah bangci tel peuhmah di. Tua ahih manah maw, khual na zin uh ciangin mawk vakvak kei un, mun pawlkhat amau le amau a kitel lo om uh hi, ci ta zen uh ei. Mani kitel lote lakah thuak theih hi ei takpi. Tua en aw, en aw, hih tengah a gen. Kei hong laih di pa pil di maw? Hai di. Kuantel. Kei hong laih di pa a pil kei lai le ka neihsa khempeuh zong lawn mang gai lai di a cihna hi ve. Na nu le na pate in inn le lo tampi tak hong lamkhia uh, nang hong khualna hangin, ahi hang nang Pasian na phawk kei leh na nu le na pa in go inn le lo a hong gotsa khempeuh zong bangmah lo a suah thei pa, a suah thei nu hi ta zen na hi. Nu le pate in go hong nutsiatte zong a enkol zo, a kem zo ngiat dingin Topa thupha hong pia ta hen. Tua zong kisamsa. Tua khitteh a banah en leuleu ni. Ai kua le a langsat suk dek hi ta. Sepna bawlna khempeuh lungkhamna le sinkhamna bekbek hi a, zan nangawnin ihmut mawhpih hi. Hih pen a mawkna takpi hi. Maw, Sia Doctor Pum Za Thang in lungkham bat lak a cihte, a piang lo di peuh ngaihsunin zan na tawm ihmu vet lo. A ngaihsutte pen a piang lo limlim di. Na u ci un uh om na. Ki om lo zen hi ei maw? Leitungah kum 1000 i nungta zongin a piang lo limlim di ngaihsun hi bang ta zen. Ei piang kei leng hong phadawm zaw di dan hi tua. Eno, ya, mihing khat in a nasepna thaman in an ne tui dawn nuamsa in a om sangin a hoihzaw bangmah dang om lo hi. Ahi zongin tua nangawn zong Pasian hang ahihna ka phawk hi. Amen. Nak lungdam uh ei. Eno, tu laitak hiah America khawmah inn khawng i nuntak dan tawh kibang hi ve. Mihing khat in na semin tua a nasepna thaman a ne in a dawn pen a hoih penpen hi. Ahi hang tua zong a sep manah a ne hi lo a, Pasian hangah a ne ahih lam kiphawk hen ci lailai ve. Pasian lo a hi thei peuhmah lo hi. Tomno khat sung zong a hi thei di khat zong ki-om lo. Zo dek, hih pen kon zo vet ding a. Pasian kihel loin kua in an ne in nuamsa thei ding ahi hiam ci lailai. Ute naute, Pasian a kihel kei leh nopsakna om kei. 26na ka deih mahmah simkhawm ni ei maw? Tu zingsang a masa pen study dan pian hong in pawlkhat tia dingin ah, a boring pian le zong a next ah tua dan hong pai lo dih hi. 26na i vekpi in simkhawm leuleu ni le aw. Khat, nih, thum. Pasian in amah lungdamsakte tungah pilna, theihna le lungdamna pia a, ahi zongin a hehpihhuai mi mawhte ahih leh a sep bek sisakin amau thalawhsa khempeuh amah a lungdamsakte tungah a piaksak hi. Hih pen a mawknapi taktak huihpi nungdelh bang bek ahi hi. Hih Lai Siangtho khawng inn na ciah kik ciang en kikkik uh. Khat veivei ciang maw, na lungneu hun om dih ei aw. Kei Pasian a biabia, Pasian mai-ah a tai a diangdiang pa, a diangdiang nu lawhsam thapai. Pasian a phawk lote peuhmah khangto na cih hun zong om dih ei ve. Ahi hang tua hun ciang en aw, hiai tengah a hehpihhuai mimawhte ahih leh a sep bek sisak ci ta zen ei. Mimawhte hong khangto tektek a na theih ciang a sep bek Pasian in sisak. Ni khat ni ciang Pasian a tel mahmah khat kiangah a lamkhiaksate kheu peuhmah a nutsiat ding na hi zaw dan hi. Pasian phawk lecin inn lam masak kul lo, Pasian lam phot o. Tua ahih manin en aw, Pasian a lungdamsak pa kiangah Pasian in pilna pia a, zong theihna zong pia a, lungdamna zong pia hi. Tua ahih manin khangnote adingin i kitaksappi pen Pasian hi. Na dang hi peuhmah kei. Tua Pasian nei lecin pilna. Degree tampi nei phial zong Pasian nei kei leng a hai hi veve mai maw. A degree peuhmah inn sungah suan cih takah suang dimin hih teng khatpa bang a degree a lak khempeuh a inn sungah suang dim mang gai. Hih degree pen koi pan na lak a hia i cih leh tel kei sing e ci. A degree teng suang mang gai, na lakna mun zong tel zo lo. Bang phatuam dil. Pasian nei peuh leng hi mai ve aw. Min Pasian na neih ciang Pasian in pilna pia a, zong melhoihna zong pia a, damna zong pia a, hih theihna bangkim pia a Pasian ahih manin tua Pasian a ci tangtang zo dingin Pasian in thupha mimal kim hong pia hen. Ei, zo dek mahmah, ei no. Neih le lam lungnop nadinga a tuat a ngaihsunna om uh leh sum ahih cianga a lem bek en zongin kinui mai vaw. Sum, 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 sum. Ai ang, ei no, sum in a lei thei lo om hi ei. Sum in lupna hoih mahmah a lei theih hang ihmutna lei thei vet kei. Sum in pilna, hello, certificate, degree a lei theih hang a pilna taktak pen Pasian piak hi. Amen. Tua khit ciang sum in an lim, meh lim, buh lim, hotel hoih penpen a hon leipih zawh hang a limna sakna taktak pen Pasian piak hi. Amen. An kam limna Pasian piak hi. Sa bekbek na ne zongin lunggim takpi in ne lecin a limna ding kithei tuan lo hi. Tua khit teh, ei no, sum in zato hoih penpen a hong puak theih hang a cidamna pen sum in lei thei lo a, Pasian bek mah in pia thei hi. Amen. Tua khit ciang sum in lungnopna lei thei ngiat lo. Pasian bek mah hong piak theih. Tua khit ciang sum in makeup lei thei lua ta zen ei. Makeup a man tam penpen zong lei thei ei sum in. Ai ang makeup a kinuh khempeuh zong a mel hoih kim kei ei lawmte. Hong kihuih hoih nuh tektek uh leh a mel hoih lo tektek cih bang zong om lai. WhatsApp ah ka na muh kha khat Sente. Amah pen hau cih takah hau in nungak khat in a mel siat a cih takah siat. Siavuan na siam mahmah khat kiangah va pai in, sia aw, ka mai khempeuh nong bawl hoih kik zawh leh sum tua zah hong pia ding hing ci. Hoih takah bawl, plastic surgery i cihte hoih takah bawl in tua a zawh a man khit tua bel a mel hoih cih takah. A en khempeuh in zong hoih sa. Ai ang amah a mit phe thei nawn lo. Mel hoih a hoih dingin i mit phe kei le bel. A siavuan pa nih cin comment pia ei. Ama a dana normal a ka bawl kik theih kei uh leh a sihpih kul ding hi ci lailai. Mel hoih a hoih dingin i mit phe lo dingin a ut uh na. A lawmpa ding bangah ka kingaihsut ciah va hel pian dingin i lawmpa, i lawmnu phe nawn lo ding. Na kut huai lo hi. Ngai o, sum tawh mel bawl theih mah, ahi hang a hoih taktakna pen Pasian bek piak thei hi. Amen. Pasian neite hoih takpi uh ei. Tua khit ciang sum in fencing a bawl theite hang bitna taktak sum in lei thei lo a, Pasian bek hi bitna a pia thei. Tua khit ciangin ah, ngai o, sum in gupkhiatna nak lei thei lo hi. Lei thei lo phadiak. A mi bel hong dong kik kei un la, innkuan khat a hau pian khat om un. Tua Manipur lamah a tate kham theih bekbek, zu bekbek, zatui zatang kisun ne manggai ciangah ka tate counseling hong bawlsak inla, a pianthak zawh uh leh inn mun khat hong pia ding hi. Mun khat a hoih mahmah. Kei ka heh hong suak citciat. Bang hang lei na sawm uh hiam? Counseling ka bawl leh gupkhiatna ngah thei lo citciat uh hi. Inn mun kinei lo lian. Ka cihnopna ngai o, amau lei sawm uh a ta zen. Gupkhiatna pen lei thei lo a, Pasian in a Kha Siangtho tungtawn pana hong telsak thu, Pasian bek mah hong piak thei thu ahi hi. Amen. Tua ahih manin tua Pasian a pan hong pai gupkhiatna a ngah dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. A kisap bangin zing ciang zong gupkhiatna hun khat a gen sawm ka hi. Tua khit teh, ni ka zawhna ding, i session khatna, 9:30 ka cih, 9:29, 9:29 hi lian ei. En aw hiah. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na na kisapna dangte khempeuh zong hong pia thuah veve ding hi. Pasian muang photphot limlim leng a dangte bel hong pia thuah lo zen ding hi. Pasal a deih a, a lunggim lua na om uh leh Pasian na hi photphot o. Hong pia thuah lo zen ding. Zi a deih a, a buai ngaungau na om uh leh Pasian na hi photphot o. Na zi ding hong pia lo zen ding hi. Tua hi Lai Siangtho in ci hi ven. I nek i dawn ding, i silh i ten ding zong Pasian in hong pia thuah ding, a thuah ding a ci lel ei. Tua a thuah ma in ah Pasian nei photphot ni ei. Tua ahih manin, en o, mathematics, maths a siam deuhte i tel zawh nadingin ka ci a, nek le dawn, silh le ten, tua zawh ciang nuntakna pumpi, Pasian gam. En o, nuntakna le pumpi is greater than nek le dawn le silh le ten. Tua khit ciang Pasian gam is greater than nuntakna le pumpi. Pawlkhatte'n sum a deih uh hangin nungak pawlkhatte bang a man a sexy deuhdeuh khawng a kizaih. Papi sa zi a neisate tawh zan khat bang giak khawm mai cih khawng bang zong mi om gawpgawp uh hi. Tua ahih manin Pasian gam le a dikna pen, a thuman pen kisam masa zaw ahih manin tua Pasian a ci tangtang zo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Ka mang ei. Minute 5 bek i cih leh no a hun man lian a na tung na hih ciang uh a, en India dan di khawng a na sa kha e, sorry peuhmah. Mai, tua khit ciangin a Monday zing ciangin bel minute 10 khawng ci leng tua hun ciang a ko zong lap zo di cih dan hi ei, lungdam hang ei. I den a, a ban pai lian ni maw. I thulu dingin ah Pasian cih zang ngeungau leng ut veng aw. Pasian thulu a i zatte hang a Pasian tawh kisai pen ken nak gen zawh lo, lo di mai. Sang nadin za lak panin ah not even 1%, a percent dan a gen dei le not even 1% hi mai Pathian tawh kisai ka gen zawh di. Them zong gen zo lo di. A yang neuno khat i upna nakpi taka hong kipsak zawh nadin ah Pasian kua hi peuhmah hiam? Bang hi peuhmah hiam? Cih tunin kikum leng ka ut a. A hang bel khangnote lakah Pasian bang zong a um zo nawn pha lo kitam tektek. A diakdiakin ah Pasian a um lote kuate hiam i cih leh a pil mahmah, lai zong a pil mahmahte bek mah in um lo phadiak uh ahih manin ah, khat veivei ciangin thu um mi khat na hihte hang na nuntakna sungah Pasian a takpi mah i tam maw? Ciang na ngaihsut hun zong nak om lo zen di. Den cia en tua um ci din vantung gam a ci a pai didan ngaihsun i hih laitakin ah i upna pen a man lo na hi lai zang leh bang a ci tam cih khawng na ngaihsut hun om lo liang di. Tua ahih manin Pasian cih pen ka hong gen ding a, kei sangin Pasian cih tawh kisai a gen dingin ah a pil zaw a siam zaw zong khangnote lakah nakpi tak om ding uh teh. Ahi hangin ah kei a tavuan hong kipia limlim ahih ciangah tua hong gen dek ka hi. A yang Pasian pen proof zong a sawm hi lo ka hi. Proof zong proof zo lo di. Proof zong sawm lo. A yang Lai Siangtho in Pasian tawh kisai a gen hon khat om ahih manin tua en dih hi lel hiang. A vanglian Pasian hi i Lai Siangtho ah a om a, tua pen kong simkhia dih a, i Lai Siangtho ah a vanglian Pasian. Tua na ut uh leh na lai pan un ah na at un la, ken a Lai Siangtho tektek tawh hong sim leng ut ka hih manin tua hong sim dih hing. Psalm 33, verses 13 to 15. Psalm, Late 33, a neu 13. I Pasian kammal na ngai dih vua le. Topa in vantung panin hong ensuk a, Mihing khempeuh a mu hi. A tutna mun panin amah hong dakkhia-in leitung mi khempeuh a en hi. Amau lungsim khempeuh a bawlpa in amau gamtatna khempeuh a en gige hi. En den. Na ngaihsun kha ngei uh tam? Na gamtat khempeuh Pasian in hong en thapai. Hi ta zen hi. Na nu na pate in hong en gige lo. Na siate in zong hong en gige lo. Na lawm na gualte in zong hong en thapai, hong en den lo. Ahi hang Pasian in na gamtat khempeuh hong en den hi ta zen hi. Nang tawh a kisai limlim a Pasian a lunglut ngiat, nangah a uk ngiat. Tua khit ciang ka ngaihsutna hong khoih kha mahmah pen, na ngaihsun lak lai dua. Topa in vantung panin hong en suk a, kei hong en pak dih va le. Kei in no tua i lamah hong en ka hih manin ka nung lamah bang om hiam cih, bang teng om hiam cih mu lo ka hi ve. No zong kei hong en tek na hih manun na nung lamah bang om hiam cih mu lo. Na nungah kua tu lian hiam cih zong mu lo na hi uh. Ahi hang Pasian in vantung pan en suk ahih manin a nunglam, a mailam cih om tuam lo. A vekpi in a mu hi ci. Tua ahih manin Pasian in hong naktel lua ahih manin Pasian mai panin ah kuamah a taimang zo ding, a kibu zo ding kiom lo ahih manin, Topa aw, na mai-ah kong kun hi, nang kong kisam hi, a ci thei tek dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Korin nihna, 2 Corinthians chapter 10 verse 5 na kon sim lai ding a. 2 Corinthians chapter number 10, verse 5. Den ciangah i sim kong gen ding thu ahih manin ah a kitangsampi mah ahi. Korin nihna bung 10, tang 5, mite i ngaihsutna a man lote ka thalnial gawp zo uh a, Pasian thutheihna dinga khaktan thei nate ka susia gawp uh a, mi khempeuh ngaihsutna zo gawpin Khrist thu a mang dingin ka bawl uh hi. Pasian in a kammal i simkhiak mimal kim a dingin thupha hong piaksak ta hen. Vale, a banah i cin en pah lian leng. Honpi khat ka koih in bangzah hiam khat a pai thei kei a, sorry peuhmah. Pasian om lo hi ci nang tu laitakah na lungtang sungah om leh nang bek hi lo na hi. Mi tampi takin Pasian om lo hi na ci mah uh hi. Hih pa in zong ci lian ei, na ngai vo. Hih pa bangin Pasian bek ci lo in, Pasian le hell om lo ahi ci a na gen nawn kei un, a om takpi a tua hell sungah a paipai ka hi hi ci. A nuntak lai maw, amah zong hat zong hat gawp, pil zong pil ahih cianga mi in Pasian om hi, hell om hi cih khawng a gen ciah kuamah in gen kha kei un ka zakin. Pasian om lo hi, hell zong om lo hi. Hong that ding ka hi ci tangial ahi ve, Pasian om hi ci a gente. Ahi hang hih pa en aw, kiphasak mahmah. Tua dana a om laitakin a ci hong na vatin zato inn khatah kikemin tua zato innah ICU, dam lo a cina a gim mahmahte a kepna munah a sih maliana a last word hi ve hi. A sih maliana bang gen hiam i cih leh Pasian le hell om lo hi cih kuamah in na gen kik kei un, om takpi ahi. Tua hell sungah a pai ka hi ta hi ci. Hell i cih om a, Pasian i cih zong om takpi mah ahih maninah hell tawh kisai bang gen ding ci leng Lai Siangtho in nakpi takah a gen. En aw, hell pen lauhuai ka sak khat. A than uh zong a sih lo a, a meikuang zong a mih lohna. Lai Siangtho in hell pen, en aw, kah le hagawina mun hi ci. Ciamnuih han mahmah khat in hell pen kah le hagawi ci un, kei ka ha om lo ahih ciang bang ka gawi ding ci. A cih leh mi khat in na gawi ding halem hong kipia ding ci lailai. Gawisak limlim ding uh cihna hi. Na gawi ding halem hong kipia ding ci. Ka gen nop ah en aw, Hell i cih pen ka le hagawi i cih ciang, ei, na ei, na ei, na mahmah ei maw cih mai hi lo. Na, na lua. Mihing kam tawh a kigen zawh lohna mun. Tua khit teh na ngai dih uh. A meikuang zong a mih loh a, a thante zong a sih lohna mun ci lailai uh. Tun than khat la lecin meikuang sungah pai lecin tek, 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 tek si dih. Ahi hang hell pen a meikuang mih lo, a mi zong si lo, a than zong a sih lohna mun. Tua om lo hi, a na ci pai ve. Ahi hang a sih dek kuanin hell om hi. Pasian zong om hi. Tua hell sungah a paipai ka hi ta hi. Kuamah in om lo cih thu na gen kik kei un ci. En hi, mi pen maw, i nuntak sung mahmah zong a than tawh a nungta khat ka theih om ei. A mi bel hong gen kik kei ning in. Ka neu lai ka sangsiate khat hi in, a cina in a lukawmah cancer natna khat hong tuak in, tua zato a pai uh hangin a sungtawngah a cancer a omna mun lianah a than zong om. Amah a nungta lai. Ken zong nih vei thu va ngetsak kha. Amah putekpi khat hi in, zong a lian mahmah khat hi in, a sungah a thante a move a tat ciangin na ci kiko ta ngial. Tua hell om takpi ahih manin, tua pan i suahtak zawh nadia Pasian in a ta Jesu ei a dingah lampi hong bawlsak ahih manin Topa minthang ta hen. Tua gupkhiatna koici dan a Pasian hong bawlsak hiam cih pen zing ciang i tentan ah gupkhiatna hong gen ding ka hi a. Tua gupkhiatna thu kong gen khit ciang, ahih leh gupkhiatna i ngah khit liat ciangin koici nuntak ding, koici gah ding, bangci gah ding hiam cih pen zing ciang i gen dia, ahi hang tua pen Pasian cih hong gen dek ka hi lai hi. Hih khangnote in na tel dih uh a, Age of Reason i cih khawng no nak tel lo ding na hih manun, hih pa zong Pasian a um lo ahi ve. A nuntak lai-in Pasian a um lo khat hi in, a kiangah mi in Pasian om hi ci a gen dek ciang, gen kei in, Pasian tawh kisai peuhmah ka zakna gen ken a ci pa, amah zong cina vat in, a cinat ciang zato inn ah kikem in, ngai o, ni khat ah a sum bei, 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 tam cih tak a tam bei, a tawpna a inn zong a zuak ngai. A inn a zuak leh hih pa lamdang ka sak ngiat, hih Bible zong Pasian thu hi lo hi ci lai. Pasian om lo, hell zong om lo ci pa. A kikepna dia, a cinatna zato ah a kikepna dia a neih khempeuh mansuah a bei ta ahih ciangah a inn a zuak ngai in, a inn a zuak leh kuamah dangin lei loin Gideon Bible Society kicite in hih pa inn va lei uh. Tua hih pa inn sung tektek ah Lai Siangtho nisim a kiprint ahi ve. Topa minthang ta hen. Hih pa inn tektek ah Lai Siangtho kiprint dok hi ei tua. Tua khitteh a sih dekin hell a gingta lo pa, tua khit ciangin Pasian a gingta lo pa bangci hiam i cih leh, a sih dekah a kammal, ngai leh, a last word pen maw, a kammal na nung lian pen a sa lua, Jesu. Tua teng gen a si ci. A sa lua Jesu. Hell om lo hi ci pa a sa lua cih tawh si. Jesu a um lo pa, Jesu aw, a sa lua. Tua teng gen a si ci. Tua ahih mana amah a kem siamah nurse nu in hih gen ahi ve. Leitung kim khat a hong kipia phial zongin hih dan mi piangthak lo peuhmah ka kem ut nawn kei hi. Muh haksa, et haksa, hamsa ka sa ta lua ci. Amah bangin a laibu gelhna, a sih ma-in a gawltawng a meikuang ka mu lai hi ci ta zen. A lamdangpi khat. Tua ahih manin ah Pasian om lo hi cih khawngin ah lungsim gelna i neih khak nak lauhuai lo mahmah ahih manin, tu lianin ah Pasian om lo in a cih loh hang, en aw, sang hong kah toto dih, college hong kah toto dih, a tawpna ah na sang kahpihte uh honpi khat bang Pasian a um lo vive ngen hi ta. Tuate lak panin nang zong na suahtak nading kisam ahih manin, en aw, hihte no zong tel ni uh teh. Amau lianin a gen uh a Mangpau tomah i kong koihkhia ka hiam. Angelina Jolie bang in lecin hiai a gen. For some who believe God might exist, but to me, he does not, and I don't need God. Mi pawlkhatte din Pasian kici om kha in um ing. Ahi hang kei a din Pasian om lo hi. Zong kisam keng ci lai ve. Tua ci theite khawng kei bangin cu maw, a film limlim uh hi ta leh en ut lo pah lian kei mai a. Mi pawlkhatte din Pasian om kha in um ing. Ahi hang kei a din Pasian om lo hi. Zong tua Pasian kisam kisa keng ci ta sin, kisam a kisak ciang kikhel dih hi. Tua khitteh hih pa in zong bang gen hiam i cih leh, I don't believe in the Holy Book. Lai Siangtho Pasian thu in um keng ci. Ahi hang ute naute, na ngai lo, khangnote a diakdiakin Lai Siangtho pen Pasian kammal ahihna tampi tak, hiai i siate in zong a gen theih uh tampi tak om hi, ken zong ka gen theih ding om hi. Hih ci-in hong gen leng, question dan khat in hong dong ni, Lai Siangtho mi bangzah in a at uh ahi tam? Mi bangzah kim? Ha? Tampi. Tua zah lawmlawm kei maw? Ha? Yeah. 40. Mi 40 kim in a at uh hi. Ahih leh ngai vo. Hih Lai Siangtho mi 40, more than 40 authors. Mi 40 val mahmah in a at in, ahi hang, eno, tua a authors, a atte hi qualification en leu cin kibang vet lo hi. Pawlkhat nga a man thei hi lel tak uh. Sangkah cihte bang om dih lo. Ahi hang eno, a nga manpa tawh sang a kah pahpahpa hi a lai-at uh a quality a vekpi in kibang mang gai hi. Peter a pen amah lai tan kah zo, lai tan zong nei lo hi ciangin zong sim hak e ci om tuan vet kei. Amah te bang khauh pai zaw lai ve. Sangkah lo pa. Mi 40 kim mahmah in at in, ano, a atte zong a qualification uh zong kibang lo, a atna mun lian uh zong kibang lo, zong a pau namzat uh zong kibang lo, Greek, Hebrew, Aramaic cih khawngah a ki-at hi lai. Ahi hang, eno, mi 40 kim in at un. A theme kibang Jesu a na hi. Ki-support tuah mang gai. Lamdangpi khat. Leitungah laibu a kibawlkhiat teng lak panin tam a kiprint dok pen hi lailai hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin hih pa in hih Lai Siangtho um keng a ci zongin, tua hih Lai Siangtho bek mah a um zo khangno hi dingin Topa in thupha hong pia kim ta hen. Tua khitteh, eno, hih pa in zong, I don't believe in God and I don't believe in life after death. Pasian kici ka um kei a, sih khit zawh ah nuntakna om lai hi cih zong um keng ci. Eno, i sih khit ciang nuntakna om lai hi cih um kei leng pawlpi i om thaman om lo ahi ve. Khawmpi zong i hawh kul lo ahi ve. Biakpiakna zong i neih kul lo. Ahi hang, eno, ken i cia ci kei ve. I sih khit ciangin i nuntakna a kipan hi zawsop hi. Amen. Tua tomcik i nuntak sung pen tawntungah i nuntakna ding decision i bawl theihna dia Pasian in chance hong piakna hi zawsop ahi ve. Leitung pen tomno sung bek. Ahi hang tawntungah ding na decide theihna dia Pasian in na nuntakna tuni a hong pia, hong bawlsak hi zaw in. Nen cia zong gen lai ding. Tua khit ciang hih nu in zong gen, Jesus is not the only way to heaven. Vantung gam pai nadingin Jesu bekbek lampi hi lo hi. Lampi dang zong tam hi. Tampi takte'n a up mah uh ahi ve. Zing ciang zong kon repeat le kon repeat ding a, nung deuh e hi lo. Ka naute khat, ka tate khat, tan 6 a sin lai in ah, a lawmte, a sangkahpihte Muslim bang zong om, Hindu bang zong om, Buddhist upna a len zong om uh ciang a, ni khat hong dongin, Pa, ka lawmte Muslimte in zong vantung gam pai sawm, pai dia ki-um uh. Hindute in zong vantung gam a tung dia ki-um uh. Buddhistte zong vantung gam a tung dia ki-um. Ei Khristian a kicite zong Jesu um. Tua hangah vantung gam a tung dia a ki-um. Kei upna pen a man hi cih ka lawmte lakah bangci a gen ding ka hiam? Good. Tua khawng non dot ei ve ka ut. Tua laitakin ken Paunak a lian 14, 12 phen pah lian. Tua sungah i ciah kigelh ahi ve, Paunak a lian 14, 12 ah. Hih ci-in hong sim ning aw, Paunak a lian na theih nadingun a Lai Siangtho mahmah zong kong deihsak manin ah, i kong gen tektek ahi. I thugen ding pen 12 tan ahih leh zong siate in, no problem hong ci ta uh. Oh. Amen. Ai ya. No la ka thugen nang nop dan tua hi ve. Sawt i gen zongin a ne dia a kiman hi lian. Tua pen mahmah nuamsa ing. Mihingte in thuman lampi hi ci-in a ngaihsutte pen sihna lampi na hi kha thei hi. Tedim Lai Siangtho a kiciangsa zo lo ing a, Lai Siangtho gelh dangah mihingte in lampi dik hi leh kilawm a, a ngaihtuahte uh a tawpna sihna hi ci-a kikoih hi ve. Dik hi leh kilawm, man hi leh kilawm ci. Tua tupa damkhuathang hi leh kilawm. Cih cu nak hih loh lua hi ve. Ahi tawh a kibang hi lel ahi ve. A gen nop pen Muslimte i upna pen zong lampi man hi leh a kilawm hi lel hi. Hindute ah zong lampi man dan a kituat lel hi. Ahi hang a zawhna pen, a khitna pen gawtmun hi veve hi. Lampi man khat om a, tua in Jesu bek hi. Amen. Tua Jesu bek hi. Tua ahih manin hihte pawl in Jesu bekbek vantung gam tun nading lampi lo hi, lampi dang zong tam a cih uh hang a telkhial uh hi zaw hi. Tua khitteh a banah i cin en leuleu leng. En aw, tulai leitung nuntak a kisiat dan pen, mi in Pasian pen a nak deih loh tektek dan uh. I can be good without God. Pasian lo in zong mi hoih thei lel e. Why do I need God? Bang ziaka Pasian kisam ding ka hiam? Pasian lo in zong hoih lel in, ka cidam lel, hau lel, inn zong nei lel, Pasian kisam keng. Pasian lo in zong mi hoih thei na cih leh ngai o. Pasian lo in zong na nek hun om kha mah inteh, zong pilna zong na neih hun om kha mah inteh, laitan na zawh zong om kha inteh, ahi hang sawt daih vet lo. En aw, hihte en Lai Siangtho en le cin, secularism is equality. Tua hi a, i lamah hong ki-at pen bang en le cin. Smile. There is no hell. Wow, nuam un, hell om lo hi. Diang un, lam un, hell kici om peuhmah lo hi, cih khawnga khangnote mi lungsim hong zawh theih nading uh a leitung in tua dan hong paipih ta zen hi. Ahi hang ken bel maw, ka ngaihsutna khat ahi ciam. Hell cih kammal a kizat theih leh bel a om hang ahi ve. A om lote a kammal zong om lo pah hi ven. Tua ka cihnopna khatah i cin hong gen leng en aw. Hih cin kong gen lai tua kong nungkit. Na lungsim na ngaihsutna bangah Pasian om lo ding khawngah na tuat hun, na ngaihsut hun a om leh, en aw, hiai ah Psalm 14:1. The fool says in his heart, "There is no God." En aw, na lungsim ngaihsutna Pasian bang a om dingah na ngaihsut zawh loh hun bang a om ciangin ngai aw, a pil hi lo cina a hai pian hi ta ni. A ziang Lai Siangtho in ci ngeu hi ven. 2009 inah kum 2009 kumin London khuapi ah bus, tua bus bangah banner gelh un. There is no God, Psalm 14:1a. Cia a dun cin a bus bangah banner paisak un tua a bus pen London khuapi ah taikualsak gawp uh ci. O ci ciangah, o, Lai Siangtho in Pasian om lo ci takpi mate cin pawlkhatte in a kituiphumna certificate bang uh a pastorte kiangah va ap kik uh ci. Ahi hang inn a tun kik uh ciang, a tun ciang, the fool says cih pen a na om lo a na hi. The fool says cih pen lakhia lecin, there is no God cih bek mah na ta le bel Lai Siangtho tawh a kibang mah ahi ve. Ahi hang the fool says. Na nuntakna Pasian khat veivei bang om dia na ngaihsut loh hun a om le zong a hai pianpian. Na hih lam na phawk dih. En aw, eite saupi in kong gen kei dia. Khatvei Delhi ah khangno kem zang dia kuan. Cih le tua khangno amah pen doctor khawng a sin hi-in secular ah lai zong a pil mahmah khat, Pasian zong a na um lo ahi ve aman. Pastor te khawng in zong counseling pia uh ahih hangah aman um lo ahih ciangah kei Speaker di counselor tawh kithuah in ka va pai cianga pastor pa ka kawm a hong pai in, sia, hih pa counseling na bawl dih aw hong ci. Bang hiam a buaina ka cih leh Pasian um lo hi ci. Hong en o. Pasian um lo hi ci. Ai le ken zong tutpih hithiat. Bang hang Pasian na um lo ka cih leh, ka muh loh bang ka ci up dih la ci. Hong ci pah lian hi. Ai le ken bang ci lecin um dih ka cih leh nong muhsak zawh leh ka um dih ci. Oh, kong muhsak zawh leh bek um dih. Tua na muh loh hanga um lo na hih leh thu khat hong dong ning. America a om na ka cih leh om mah ci. Na mu na ka cih leh mu kei leng zong hong ci ta hi. Nang na muh lohte om lo dia um hi ve cin. America la mu lo a om ci si zel ka cih leh, lawm hoih mahmah American khat ka nei hi ci. Oh, na khuak bel hoih ei ci. Khat hong dong lai ning, huih om din na um na ka cih leh, huih om kei leh bel kisi dih hi ven, om mah lo dia ci. Ai le na mu ngei na ka cih leh, huih kimu lo hi ven ci. Nang na muh lohte om lo na cih lo maw, huih la mu ngei lo, om ci si zel, a bang ci dan ahia ka cih leh, na thugen dan awm taktak ei, na hoih ei ci. A yang Jesu um tuan lo hi lai. Hoihsak thawhpong. En aw, ngaihsun lecin, dena kong gen e, i muh loh khat a om lo din tuat mawk leng kuan mipil hong ci dih. En ve, dena kong gen, ken ka pu pu mu ngei lo limlim ka hi. A yang om lo hi ci leng kuan mipil hong sa dih la. Mipil hi hong kici ngei peuhmah lo dih. Nung deuhin camp khat ka neihna khat ah hong en lai vo. Pasian tawh kisai pen gen cian ut lo mahmah lian ka hih ziakin tua pen telsiam lecin hih pa gupkhiatna sang loin om kei ni teh a ci nuam ka hi ve. En aw, nung deuhin camp ka neihna khat ah khangno pasal tangval khat hong dingto pakin cin, sia aw, Pasian om takpi ahih leh hong musak in. Proof. Hong proof in, Pasian om hiam, om lo ci. Pasian um zo lo ka hi ci. Ai le nang kum bangzah pha na hia ka cih leh kum 28. Kum 28 in Pasian a thei lo din mah na ve, kei kum 50 pha dekin zong nak tel loh hi veng. Koi ci danin kum i tam ciang kitel maw leh hong ci. A ka gen nop en aw le. Amah pen a suah ni hi tenga suak in, tua kum 28 ama a na theihte pen hih sunga na a piangte bek ahi ve maw a tel. Tua zong a vek a tel lo ahi ve. Ai ang Pasian pen amah suah ma zong om a, om a, om a, om pat ni kici limlim zong a nei lo. No beginning, no end. Bangcin en tel zo mah dih. Hih cin ci lai ni. Pasian pen maw i tel zawh loh hanga ken uphuai sa phadiak kei ve. Mi khat i tel zawh pen ki-um zo khol lo hi. Na ci uh na. Na tel mahmah khat um zo nawn lo ding ahi ve, a weakness na tawm thei ta ding ahih cianga. Pasian pen kitel gaih zo lo ahih manin tua hanga Pasian hi, amen. Tel gaih zawh loh Pasian nei i hih manin Topa minthang ta hen. Ka takpi a maw, kei tawh bang kikhawlkhawl leng a tawpna ah koi teng uk, koi duh, bangci dan ei a ci hong tel tektek le uh cin a tawpna ah siapa zong kinak tel ei cin hong ngai lo ding na ta ve ua. I kitel loh man khawnga zong a ki-it kihi ei lai nei pawl. Pasian tel zawh loh i neih ta. Vaite khawng en aw. Kalate khawng in a Pasian uh nak tel uh hi ven. A suang hih teng pawng deuh pian, hih teng kuak deuh pian, hih lam pen a mit ci nak tel lo. Tua ahih manin hong biabian a zawh ciang a khit ciangah tui lakah pai ziau lel uh. Tel lua uh ahih ciangah. Ei a pen tel zawh ding zong hi lo. Aman ei a hong tel ut pen a thupi hi zaw hi. Amen. Topa in ei hong tel zawh pen a thupi hi mahmah hi. Tua khitteh a banah en leuleu leng. En aw hiah. Psalm 14:1, "The fool says in his heart, 'There is no God.'" En aw hiah, Pasian tawh kisai, Pasian tawh kisai limlim ngaihsutna bangzah hiam a om a, tuate no zong laibu khawng na simkhak uh om ding a, a Mang Lai Siang, a Mang pau ah a kigelh mah kong lak lian ahi in ken zong. En aw, khatna, number 1, God exists only in man's imagination. Bang gen uh hiam i cih leh, Pasian pen mihingte i ngaihsutna bekbek ah om hi. Om dan ah a tuat uh leh om, om lo dan ah a tuat uh leh om lo hi lel hi, ci ta zen uh hi. Ken bel, en aw. En Pasian pen a om danin ngaihsut ziak ah om, A om lo danin tuat lel le om lo. Tua dan maimai Pasian ahih leh bel biakhuai lo ahi ve. Biak dingah zong a tak lo hi. Hih cin kong ci dih aw. Pasian pen en om danah i tuat a, om lo danah i tuat ciang om lo hi ziau ci zaw lo cin. Ngai aw, ngaihsutna kici limlim kuan a hong piak hiam nang? Ngaihsutna khat na neih theih leh bel tua ngaihsutna a pia Pasian hi pah lian hi. Pasian om lohna di thu om peuhmah lo. Tua khit ciang a nihna, God is who determined to be. Hello, hiai dan a ngaihdan om a, God is not involved with man. God is harsh and oppressive ci khong. A love of God will send no one to hell. Hiai bang ken ka tuah khak lian ahi ve. En a hiai ah, a number lina a kong kik to thak. Pasian pen zong gilo. Gilo hi. Mi khawng that hi. Mi nuntakna zong la hi. Bang hang tsunami piangsak? Bang hangin zinling piangsak? Hihte pen kuate ngaihsutna pan hong pai hiam i cih leh, mi khat bangin a nu cancer hi-in a nu a cidam nadingah thu ngetsak den a, hiangah si veve i ciangah Pasian om na cih uh hang gilo hi. Ka nu nuntakna la veve hi. Um keng ci mai. A hiang Pasian a om hanga i natna khempeuh hong damsak ding cih koimah ah om lo hi. Natna hong musak a, natna hong maituahsak a, tua natna sungah zong Pasian i muh ding thupi hi zaw hi. Amen. A natnate om lo hi zaw lo. Natna om, tua natna sungah Pasian om takpi cih pen mi in a cet ciang, oi, praise the Lord, a ci ngam uh hi zaw ahih manin, na natna sung pan Pasian a mu zaw ngiat dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua khit teh, eno, a last na, a vekpi in hong explain man lo ka hih manin, a ngana ah, a loving God will send no one to hell. Khatvei ken khangno khawmpi, tua Lamka lamah khangno khawmpi om in, ko EBC i cih takah division nih a ka kikhel lai-in, division khat maimai zong tul tampi ka hi uh a. Khangno khawmpi ah i Pasian itna, Pasian hehpihna cih topic hong pia un, seminar tua dana i tentan a pia ka hi ve. Pasian in mihingte hong itna thupi in lian lua hi cih ka gen, ka gen leh a tawpna ah pasal khat hong dingto in, Sia aw, Pasian in hih zah a hong it ahih leh hell sungah hong pailut ngam dingin um zo nawn keng. Hell sungah hong pai kik leh bel hong it lo hi ding hi ven, hong ci lian. Kei zong ka dawn nading Pasian in tua laitak hong pia ciang, a tapa na tawm, singlamteh tungah that ngam ta zen ei lawm. Ka gen nop hi ve, a tapa Jesu na tawm singlamteh tungah a that ngam pan nang bang gawtmun hong khum ngam lo liang ding, hell sung hong pailut ngam lo liang ding. A hiang tu lianin bel a hehpihna hun a om ahih manin zah ngai hi cih thu hi. Eno, Topa in vantung panin hong ensuk a, mihing khempeuh mu hi. A tutna mun panin amah hong dakkhia in, leitung mi khempeuh bawlpa in amau gamtatna khempeuh en gige ci ta zen ve. Tu laitakah kua tengin phone khoih cih zong Pasian in mu ei. Oh. Ka takpi. Ken hong mu lo, hong mu lo. Kisuang peuhmah kei uh, na khoih lailai vo. Eno le. Khatvei simkhawm ni ei, i Lai Siangtho a sana kong koih den a, kong simkhiak, Sam 33na ahi. Simkhawm ni ei le, khat, nih, thum. Topa in vantung panin hong ensuk a, mihing khempeuh a mu hi. A tutna mun panin amah hong dakkhia in, leitung mi khempeuh a bawlpa in amau gamtat khempeuh en gige hi. Wow. Hih pa ma na ut teng na bawl ngam lai le bel nang thu hi in cin. Tua khit teh a ban en ni ei. Eno, khatvei kong leh kik pak. Pasian in tua zah donga hong en den a hong mu den ahih leh, it's my life, cih ngam ding maw? Nung deuh in Guwahati ah camp zanga ka va pai laitak a maw, ei mi khat hi vaw, mawtaw khat a thak a na lei in. A mawtaw amah pen, a driver seat ah a tut dek tua a window glass ah bang na gelh hiam i cih leh, my life, my rule. Ci na gelh ahih ciang kei zong va a kiangah va pai, "Your life, your rule," ka cih leh, "Nang Pa Thang maw?" ci. "Hi," ci. "Your life, your rules," ka cih leh maw, hong dawng het lo. A tai phei leh maw, a pam leh ka accident pah lian hi. "My life, my rule," cih ngam dih hi kei ei, lawmte. Na nuntakna a rule Pasian ahi dih hi zaw hi. Amen. Tua ahih manin en aw, "It's my life. Mind your own business," cih ngam dih lo. "Topa, kei nang khut sungah om ka hi hi. Nang khut kuak sung bekah om ka hi hi," a ci thei dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. A banah en ni aw. Hiai pa pen ahih leh khenkhat ten quotation khawng na la khin dun ka um a, tua pen kong sim kei dia. En aw hiah. Sawltak Paul bang cu maw, thupi ka sak ngiat hi ve Sawltak Paul. Mi khat bangin i ci a gen ta ngial hi. Nambat khatna ah Jesu zuihpi penin nei uhla, nambat 2-na ah Sawltak Paul zui un ci ngiat ta zen. Sawltak Paul pen tulai leitung, tulai lian a om hi leh doctorate bekbek zong ci thum ci li piak theih dih khop a a pil mahmah khat hi. Lai Siangtho sang a panin zong doctorate ci nih ci thum piak theih in cin. Leitung pilna siamna lamah zong doctorate mah ci nih ci thum mah piak theih in cin. Tua zah dongah a pilpa in bang gen a hiam i cih leh, en aw, Korin khua ah mi a kipilsak mahmah Pasian a um zo lote kiangah hih thu gen ta zen hi. Mite i ngaihsutna a man lote ka thalnial zo uh a, Pasian thutheihna dinga a khaktan thei nate ka susia gawp hi. En aw, wan en zual uh, kei en uh. Na tel loh duh lau lua ka hih manin ah, te Pasian pen hoih tak tel lecin a gupkhiatna sang lo cih bang om thei lo ahih manin, ka ut zah liangin ka genkhia zo kei zongin themkhat hong na ngaihkhiaksak un ci Pasian min tawh ngen ka hi. Sawltak Paul pen a pil a cih tak a pil. Ahih leh tua hun lai-ah zong lai a pil mahmah philosopher tampi honpi khat mah Korin khua-ah teng uh ahi ve. Tua tengah khuasa in, tua tengah nungta. Tuate pen amau pil kisa un, zong thei kisa pian un, Pasian um lo uh ahi ve. Tuate kiangah Sawltak Paul in hih gen ahi ve. Na ngaihsutna man lote thalnial. Tua khitteh Pathian thutheihna ding a khaktan theihnate hong suksiatsak ngiat diam pan a la ka hi, tua dinga theih tawpah a pang ka hi ci mai dan hi. Tua pen i tel zawk nading den ciang kong gen kik ding om dih. I ci en leng. En aw, Pasian kici pen Hebrew a lian 11 a neu 6 kong sim tektek aw, hih pen sim dia ka deih ahih ziakin ah tua hangah kong gelhkhiak loh hi. Hebrew a lian 11 a neu 6 na ngaihkhiaksak vua le. Hong sim pak ni a. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiangah zuan mi peuhmah in Pasian om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in a thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Wow. Hong pai va le hiah. Gupkhiatna na zon takpi a, Pasian na zon takpi le amah nambat khatna ngai le om takpi hi cih na up loh phamawh ci. Tawntung nuntakna bang zongin, Pasian bang zongin amah um pha lo na hih leh a ngah lo disa ci pah lian hi. Mi Pasian kiangah hong pai mi peuhmah in amah om takpi hi, ka zonna khempeuh hong ngahsak takpi dih hi ci a up takpi ding kisam ci. Tua Pasian a um zo ngiat dingin Topan mimal kim thupha hong pia hen. Pasian um ing i cihte hangin maw, ngai aw, hamsatna taktak khawng i tuah ciang i up loh hun om thei hi. A diakdiakin khangnote lakah. Tua ahih manin a gen a kong gen. Tua khit ciang Sam 12-na pen i sim khitsa hi. En aw, Sam 90-na tang 2-na, tangtawn Pasian ci ngeu ve aw, Pasian pen tangtawn. Tangtawn hi ta ziang ve. En aw, kei a nin zual a kong kigen bangin ah, kum 50 a pha nai lo, kum 48 kim khawng hi in. Ahih leh, en aw, ken bel Pasian ka theih zawh loh dih theihsa. Pasian pen ka pa ma in zong na om a, ka pu ma in zong na om a, ka pu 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 mailam pekah a om pat ni zong a kithei lo zong, kei ka sih khit, nang na sih khit ciang zong Pasian pen a tawntung a om lai ding ahih manin tawntung Pasian pen a kitel zo lo mah hi. Tua pen na lenkip un, na tel zawh loh Pasian pen a muanhuai lo mahmah khat hi. Tua ahih manin ah, en aw, Pasian pen tawntung tangtawn Pasian ci ngiat ahih manin ah tangtawn a om den. Tua khit ciang Pasian pen i tel zawh lohna khat a om leuleu khat pen na ngai vo. A Lai Siangtho tuate kong koih a, Mangmuhna, ua na Samuel, Second Samuel, ua ciang gamlak vakna, Isaiah cihte kong koih a, i Pasian pen maw, Lai Siangtho in i ci a gen ta ngiat lai ve. Siangtho, siangtho, siangtho. Why? Three times is repeated. Bang hanga Pasian siangtho, siangtho, siangtho? Lai Siangtho ah Jesu bangin thu khat peuhpeuh a gen ciangin cih takpi in, cih takpi in, ci nih vei gen ding. Kisam a sakte nih vei gen kik. Ahi hang Lai Siangtho sungah kammal hih siangtho cih pen thum vei kigen kik, kigen kik, kigen kik. Bang hang hiam i cih leh, ngai o, i Pasian pen perfect. Perfect Pasian ahih manin ah, ngai le, amah pen siangtho, siangtho, siangtho. Zing ciang kong thugenna zong tel beh lai ding ahih manin tua thu kong zat hi. Pasian pen perfect ahih manin thum vei a ki-repeat a siangthona. Tua ahih manin a perfect Pasian pen mawhna tawh a suak minam khat in i tel zawh ding thu hi lo hi. Amen. A kiang i tun ciang bekah a vekpi a kitel ding hi pan hi. Ahi hang tua neuno khat i telin zong gupkhiatna hong pia zo ahih leh tel takpi leng nak nop ding hi ven. Topa aw, hong tel nuam ing. Nang hong tel phasaksak in. Nang kong tel ut hi a ci ngiat dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Khatvei ka cih nung un zia, Topa aw, nang kong tel ut hi. Hong telsak ngiat in. I Topa i tel zawh ding bel hi kei, ahi hang them neu khat i tel in zong i nuntakna tampi tak hong kikhelsak ahih manin tua i tel zawh ding thupi hi. Tua khitteh Pasian pen thuman thutang. A thukhenna khempeuh zong thuman thutang hi. En o. I theologian te khawng, i siate khawng in zong tua dan question tuamtuam in cin. Naungek no, sia le pha a thei kiuhkeuh nai lote a sih uh ciah vantung gam a tung uh tam, cih khat question theologian te khawng in a nei uh mai ve. Tua pen bel amau conclusion in ngaihsun leng. Kei conclusion neu cik khat hong ngaihsun ning aw. Naungek a suak khin phet a sitsit ta leh vantung gam a tung tam? No ngaihsutna pek hi, hong dong hi lo, kei hong dawng khe kei, i siaten zong nei tek dih uh. Kei a sanga a man zaw zong a nei uh om dih. Ai ah, khatvei ka kem zatna khat ah zukham khat in sia, naungek a piang cil, a suak cil si le vantung gam a tung tam ang ci. Tua naungek buaipih ci dihdih nang e. Ka cih leh, a kei bel tel lua ing. Nau lut loh lo di. Ai leh tua a naupang bang a ci dihdih ne, a tel nuam limlim e ci. Tua dan hong dong thei pawl om uh hi, pawlkhat maw. Ei, i kisukhalhna in ka gen theih zel khat. Mi khat, a cina khat thungetsakna nei dek un, sia khat in, a cina pen a pawlpi mite uh a cina in a si dek lian khat. Amah siapa zong om kha ih cianga, tuate lakah khat in sia, i pawlpi mi pa lah a cina lua ih ciangin zong a nungta zo din zong ngaihsun keng, nang thungetna khat hong nei mai in, a cih leh aman zong thu hong ngen. America ka om lai-a ka Pasian, thu ngen toto. Japan ah zong hong nusia lo. Thu ngen ngen leh a cina pa si. A si ciang a kawm, a kiang a tute kap gawp uh ahih ciang, aman ka thum hang a kap hinteh ci-in, Malaysia zong hong nusia lo. Thu ngen toto. Korea ah zong ka ma hong pi. Thum toto leh a tawpna si takpi. Amen a cih khit ciah, a et ciah si ahih ciangah, a kiangah tunu kiangah, bang hunah si maw? Ciah dal leh, Thailand na tunah si a ve ci. Amah a thugen in Thailand lam khawng va tawn kawikawi ciangah, a cina pa na si man e, Thailand na tunah si lian ci. Tua pen i kisukhalhna hi. Ka thugen ding a poimawh luat ziak a kong gen lel in. Tampi tak honpi khat nei lai ka hi maw tuate. En aw, naungek a suak cilsi leh vantung gam a tung tam cih khawng ngaihsutna, kei bangin i cin ngaihsun mai veng aw. Gupkhiatna i cih lian pen Kha Siangtho in hong kitelsak ciangah i decision ah i san ahi ve. Naungekte in decision bawl thei nai lo ahih manun amau vaihawmna tawh ei thukhenna tawh amau thukhenna bel kibang dingin um kei mai ing. Na ci uh na. Nang bel tua na nuntak sungah nang le nang thu a kikhen na hi ta ve. Gupkhiatna hi hi, hi hi ci hong kigen, tua Kha Siangtho in zong hong telsak, tua sang di maw sang lo di cih pen nang i khensatna in, naungekte in tua khensatna nei lo ahih manun amaute thukhenna tawh nang a khensat thei nu, a khensat thei pa thukhenna bel kibang dingin um keng. Ahi a bang, bangbang ahi zongin ah, naungek khat vantung gam a tungsak zongin, a tungsak kei zongin, amah thuman ahih manin amah thukhenna pen a man hi veve. Kuamah in a complain thei hi lo. Bang hang nang naungek a piangcilte gawtmun na koih hiam ci kuamah question thei ding om lo. Bang hang amah tungah mi kuamah dang om lo hi ven. En aw, tu laitak ei Zomi sung bang, bang hang a kigen siasia hiam i cih leh, na khat bang hong nih dek pian leng, kei tunga didan a a kituat mi tam lua i cih a tuate in hong ip lau hi pah hi. Ai, Pasian pen ama tunga dia a kituat cih limlim zong om nawn lo ahih manin ama gel khempeuh a dik tawntung, a man tawntung hi zaw ta hi. Amen. Tua ahih manin Pasian pen thuman, thutang ahihna tua zong hi ahi cih kong gen kik a. Tua khitteh a banah na en leuleu dih va leh. En aw, mi khempeuh a piangsakpa, tua khit ciangin zong a neitu, a thuneipa amah ahi hi. Lai Siangtho i simkhawm ni aw. Piancil a lian 1 a neu 1 hi tengah kong at, simkhawm ni ei le. Khat, nih, thum. Pacilin Pasian in vantung le leitung piangsak hi. Hih pen maw, pawlkhatte in Pasian kipat cil dan a ngaihsun uh hi. Pasian kipat cil hi loin maw, na a piansakte a kipat cil. Ngaihtuah dih vo. Tua nen duak kei. Piancil a lian 1 a leitung na piangsak thei ahih leh nakpi lei. Tu ciangah leitung a piang, mundang a piangsak a om na le mi a om vet lo. Aman Piancil a lian 1 a neu 1 ah leitung le na dang khempeuh piangsak khinta. A om, i tel zawh dih thu hi lo mah. Tua khitteh, tua banah Topa ahi nangmah in a kipat cilin leitung na piangsak a, na khut tawh vantungte na bawl hi, ci lailai uh. Vantung zong a khut tawh a bawl. Tua khitteh leitung le a sungah om khempeuh Topa a ahi. Tua khit ciang a ut bangbangin a sem a, na khempeuh ama piangsak, ama ading mah a piansak ahih manin, aman a piansak bel piansak hi mai. Bang hang tua na piansak hiam a ci thei ding kuamah om vet lo. Amah question bat ding hi lo, amah tungah kuamah authority tawi dang om lo limlim. He is the final authority. Tua den cia gen ciang lai ni, hi hong cian zong nadin. Hi simkhawm ni, Psalm 74, verses 15 to 17. Awle, khat, nih, thum. Luite na phulsak a, guntui luangte na kangsak hi. Sun pen nangmah a hi a, zan zong nangmah a mah ahi hi. Nangmah in ni le kha na bawl hi. Leitung gamgi khempeuhte le phalbi hun le khuakhal hunte na bawl khin hi. Amen. Ngaihsun thak dih vo. Lai Siangtho na sim ciang a mawkin sim kei dih, mai sim kei dih vo. I te khong ngaihsun leu cin en aw. Ciktuite le luite na phulsak a, tui luangte na kangsak a, a ban na ngai vo, khangnote hoihtakin na ngai vo. Sun nang a hi lo ai aw. Zan zong nang a hi peuhmah lo. Accountable na hi. Zan hun bangci bangin na nuntakna zang na hi hiam cih Pasian kiangah ni khat ni ciangin ah hong kisit dih hi. Sun bang danin zang na hiam, kua tawh zang na hiam, koi munah sun a neipa in ni khat ni ciang hong sit dih hi. Sun nang a hi lo, zan zong nang a hi lo. A neipa Pasian. Tua khit ciang ken thupi ka sak ngiat khat nawn en aw. Nangmah in ni le kha na bawl hi. Lai Siangtho gelh dangah, nangmah in nisa nangmah in na suktuah hi, ci. Ngaihsun limlim duh. Nisa, no ZBCA ten tukum nisa a battery hon support dih uh a ci ta zen le zong nak lungkhamhuai dih uh in. Nisa battery. Nai khat sung a support zo dih zong i neih loh telsa hi. Aman a free a hong zangsak hi ven. Ken i cih khawng ngaihsun lim kei ve, en aw, simple mahmah. Na mit uh ni khatin bangzah vei a phe tam? Cih khawng na ngaihsun ngei un a. A free a hong zatsak hi. Amen. Pasian in a free a hong phiatsak hi ta zen hi. Tua ahih manin en aw hiah, ni le kha Pasian in a bawl, leitung gamgi khempeuh zong Pasian in a khun. Hiai ka thugen hoih takin hong ngaihsutsak uh. Tulai in ah Manipur ahi zongin, Kawlgam ahi zongin, koikoi ah ka gam, ka gam i cih uh tampi om tek a. Ahi zong ken maw, en aw, Zogam i cih khawng, ahih kei leh tua gam, tua gam i cih khawng, ei thahatna tawh i ngah zawh ding om lo a, Pasian lungkim peuh leh gamgi a neipa'n ei a ding hong pia lua zen ding hi. Amen. En aw hiah gen ei vo, aman leitung gamgi khempeuh keimah khun ahi ci. No, hih laka omte bang cu hih tenga USA khawngah a suak khawng hi ni uh cin nak tel kei lo nun ci a, siate a tel pawl om tu, kei zong tel ing ei. Kawlgam le India a kigamgitna mun a boundary ah maw, singkung a khau nam a kivialte a kivelh dan kibang lo ngiat hi. Lamdang. Moreh lamah zong va prove ing a, Behiang ah zong prove ing a, huai ah i Champhai lamah zong va prove ing ei. India le Burma a boundary ah sing a po ciangin en aw, khau khat a kung a kivelh leh vei lamah, Burma lamah te vei lamah, India te tak lamah. A boundary kitel ngiat. Huaiziak a Pasian leitung gamgi khempeuh kei khunsa hi ci ahih manin Pasian lungkim peuh leh gam i cih khawng hong pia lua zen ding hi. A lungkim kei leh i deih bang khopin i pang zongin ngah zawh ding lo, a boundary ama bawl hi ven. Tua ahih manin Pasian a lungkim ding i nuntakna sungah kisam lua mahmah ahih manin, tua in a gen nop, a boundary a gen pen tua leitung gamvai sangin zong en aw, Pasian a nei taktakte Satan tawh i boundary a khen zo bek Pasian hi. Amen. Tua ahih manin ah Satan tawh boundary pen hong khensak zo Pasian om ahih manin tua Pasian huang sungah a kitulut ngaungau zo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit teh en aw, phalbi hun le khuakhal hunte nang na bawl khin hi. Phalbi khawng zong Pasian bawl na hi lai didi maw. A thu, en aw, hihte pawl in Pasian thu mang uh sa ngiat hi. Phalbi in khuakhal lam ciang, kei khuakhal lam ciang khatvei hong vot limlim ning ei, ci ngei lo limlim. Khuakhal hun in zong phalbi kiangah, kei phalbi lam ciang khatvei khua hong khal phot dih ning ei, ci lo limlim. A hun tek uh, a hun tek uh. Pasian itna zahtakna tawh na sem un, nang le kei bekin Pasian thu a nial hi tawntung ahih manin. A banah en aw hiah, Pasian pen a neitu Topa'n huihpi a sawl hi. Jonah nuntakna sungah en lecin, Jonah pen a lamdang ngiat ka sak. Pasian in ah Nineveh khua Pasian thu a gen dingah a sawl laitakin tua lam ut loin Tarsis ah, tua lam a tai laitakin Pasian in huihpi sawl dihdih maw. En aw, hiai teng la hoih ka sak mahmah khat na ngai uh. Den in ah, i GS pa in zong hong gen a, ken ka thugenna ding ka om, ka koihsa ahih ziakin ka kum nai kei a. Huihpi i cih khawng maw, Pasian in aman a zat ut hun a a zat theih dinga mun khat ah a koih khawl ahi. Job Lai Siangtho sim le uh cin. Job kha meima a natna tawh hong dim, a neih khempeuh ni khat thu ah hong bei in, Pasian zong gensia lo ci ve. Ahih hangah en aw, a lian 35 pan sim le uh cin, kei a dik a man a a nungta pa hi leng zong Pasian in a manin thu hong khensak kei hi, na ci lai zang ahi ve. Pasian hong heh ve. Oh, oh. Job, na tungah na a piangte ka ka tungah lungkim lo a tua dan gen ding na hih leh ngaihsun o, huihpi ka koih khawmna khan na mu ngei na ci ta zen hi. Huihpi khawng Pasian in khan khat sungah a khum lel hi ei. Gialpite ka koih khawmna khan na mu ngei na ci. Bang hang tua zah kiphasak na hiam a cih ciang Job in, ei, hi lua ei Pa, tuate na mai-ah kei a phun a pau zo ding hi keng ei a cih ciang Pasian in Job thupha a pia hi pan hi. Hi leh kei ka ngaihsutna khat en aw. Huihpi khan khat sungah a khum bicilh zo pan nang hong khum zo lo. Kinak gitloh hi ven. Na ngaihsun ngei un ah. Gialpite, huihpite khan khat sungah a pawt lo dia, a bucip a, a koih zo pa in nang le kei ama deihna bangah zong hong nungtasak zo lo hi ta zen. Tua ahih manin Pa, na mai-ah bangmah ka hi kei hi, ka hong kipia hi, i cih ding thupi. En aw, hih tengah huihpi bang en ve. Huihpi le tuihualte thu pia a dai dide pah hi. A nungzuite in lamdang sa mahmah uh a, huihpi le tuihualte nangawnin ama thu mang ahih manin, hih mipa bangci mi ding ahi hiam a ci uh hi. Leitungah gunah, tuipi tungah a pai laitakun huihpi hat mahmah khat in pai manin ah nungzuite pen patau in a thawmhau laitakun ah, ka sih uh, ka manthat vek uh zong phamawh sa lo na hiam a cih laitakin Jesu in huihpite, tuihualte kiangah dai dide un. Huihpi tuihualte dai ta zen hi. Ngai vo, huihpi tuihualte in a thu zui uh hi hei. Nang na zui takpi na. Tua khit teh a banah en leuleu a le. Topa Pasian in leilak a pan leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu a sangsuk hi. Tua mi in leitung nuntakna a nei mihing hong suak pah hi. Mihingte pen Pasian in a hong bawl dan limlim. A yang scientist khawng te in ah laisimna khawng uh ah en leu cin, zawng a pan hi khawng ci gawpgawp uh hi ei maw? Zawng a pan na ut uh na leh. Mihingte zawng, monkey a kipan hi cih khat ka gen leh khua khat ka paina khat ah, Simte khua khat hin, papi khat hin, Pa Thang, mihingte zawng a kipan hi mawngmawng sih. Bang na ci tel la ka cih leh, zawng khu a no a pan a ka vak toh in a sih tan dongin mihing hong suak mawngmawng sih. Aman na proof lian ahih cianga nak tel lua hi mai. En aw, Pasian in mihingte hong bawl dan limlim zong na dang a piansak dan tawh kibang lo. Na dangte khempeuh tua ci hen, tua ci in, tua ci hen, tua ci in, om hen a cih ciang a om hi takpi a. A yang mihingte pen ngai aw, a ngaihsutna zang i kibatpih in mi bawl dia. Nang hoih na sa na, nang hoih na sa na. Kua teng kikum uh ahih tam bel tel keng. Pa, Tapa, Kha Siangtho kikum uh ahih tam tel keng. Tua danin Lai Siangtho in zong tel kei. Ahih hang ngai aw, meeting resolution la a bawl a om na hi. Pasian ngaihsutna a kihel na hi maw? Na dang khat peuhpeuh a piansak om hen, aksite tua om hen a cih laitakin aksite om a. Tua khit ciang sing le lote om hen a cih ciang tua laitakin sing le lote om a. A yang nang pen Pasian in a ngaihsutna zangin i kibatpih lianin mi i bawl dia. Nang hoih na sa na, nang hoih na sa na, a vekpi mah uh a hoih mah ei a cih uh ciang, ahih leh mihing hong om hen cih hi lo lai. Tung mat lai in tua mihing pumpi dan a hong bawl in ngaihsun leng, a nuntakna a hong piak ciangin nuntakna a nei pan na hih manin Pasian tawh a kizom thei bek nang na hi hi. A dangte peuhmah pen a siamang zongin Pasian a dingin na kei lua. Nang hi a hong it. Tua khit ciang nia en dia le. Ahih leh Pasian loin mi a nungta thei uh tam? Na cih leh i Lai Siangtho in hiai ci ta zen ei, simkhawm ni aw. James a lian 4 a neu 14, khat, nih, thum. Zing ciangin na nuntakna uh bangci ding cih nangawn na thei kei uh hi. Meilum tawlkhat sung kai-in a mangthang pak tawh a kibang lel na hi uh hi. Kiphatsak nading nak om loh hi ven. Khatvei zukham khat ka inn kongah hong paisuk in, ken kuamah kihta lo ka hi maw? Kuamah kihta lo ka hi maw ci paisuksuk, inn a tun ma-ah lampi ah pukin si lian. Mihing khawng kiphatsak nading om kei ei, en o, en o, en o. Zing ciangin na nuntakna uh bangci ding cih nangawn na thei kei uh hi. Zingsang a meilum a hong kai a sun ciang koi lamah om hiam cih tawh a kibang lel na hi uh hi. Hih khawmpi i man mahin nuntakna a bei lian ding zong om kha thei. Inn a tung kik lo ah i nuntakna nak tom lua hi. Tua tomno sungin Pasian ci tangtang ni. Tua khit teh en aw, hiai ka gen theih zel, hiai simkhawm leuleu ni aw. Nungak teng in aw le, nungak teng in, a lam a nga va le. Ding ni ei le aw, nungak teng ding va le. Wow, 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 wow. Numei teng ci zaw ni ei. Numei khempeuh. Pasal ten na en va le, tua hoih na sak pawlpawl uh om le zong na et kawmkawm thei lai, tua phamawh lo. Nungak numei khempeuh in ah hih Late a lian 39 a neu 5 pan 6 sim ni a le maw. Khat, nih, thum. Khutme tan bang bekin na bawl a, ka nuntakna hun nang muhna ah bangmah gentham lo hi. Mihing khempeuh husan bang bek hi takpi hi. Nilim bangin mihing pai kawikawi takpi hi. A mawkna in amau lungkham takpi uh a, kua in ngah ding cih thei lopi in mite in nate khol uh hi. Na tu kik va le. Numeite kong simsakna a hang om hi maw, khut beng ni aw. Ai, na ngai va le. Hih tawh hong explain dik ahi. Ka nuntakna khutme tan bek a bawl. Khutme. Woo. Na nuntakna nak tom ei. Phone khawng khoihkhoih man dih hi nawn tuak kei ei lawmte. Ei do, ka nuntakna khutme tan bekin na bawl a, ka nuntak hun nang muhna bangmah tham hi lo hi. Mihing khempeuh husan khat bang bek hi takpi a, nilim bangin pai kawikawi a, a mawkna in amau lungkham takpi uh hi. A sana kong koih pen kua in ngah ding cih thei lopi in mite in nate khol uh hi. Ngun le khamte khawng na kholkhol hang kuan ngah ding cih kithei lo hi. Hih bang maw? Tu-in Kawlgamah ei mi Zomite lakah zong nak man lua, Lamka lamah ei mite lakah zong nak man lua, en o, phai khawngah inn hoih nono ei mite khawngin nakpi takah kibawl in, ahi hang kua in ngah a hiam cih kitel zo nawn kei ei tun. Meiteite khawng, ei khamtung mite in i bawlsa inn hoih pipi sungah teng uh. Kua in ngah ding cih thei loin mite in nate khol uh hi. Tua na khat peuhpeuh na khol sang tawntung nuntakna a khol zo ngiat dingin Topa'n thupha hong pia hen. Kuamah in hong luahsak thei lo. NDO. Lungdam hang ei, a namkipna. Tua khit teh bang hang numeite hong simsak tektek ka hiam i cih leh maw? Numeite bang en ve, kham, ngun le kham khawng i deih dan, a biluah neuno khat om le zong mi na muh loh dih lau. Mi khat bang Lamkate a gen uh khat, a khut ah, en o, hiai ah kham a man tam mahmah khat zungbuh bun ahih ciangin meh dih lei dih a kuanin, na meh zuakte bang zahzah man hiam? Va ci se. Tua a meh zuak nu zong a ha pen a man tam pian ahih ciangin pek 5 bek hi ei. Neu khat i pum a om zong mi nong muh loh khat i kilau hi ei. A diakdiak a numeite bang en o, a bil uah, a ngawng uah, tua khit ciang a khut uah, hih teng a but uh tawh, tua bek zong uh lo, nei zo lai leuh. Nipi ni ciangah buh dih. Lungdam bawl ciangah buh dih. Kum thak ni ciangah ci-in honpi khat koih uh ve. Kua in ngah dih cih theih loh pian a khol uh hei. Den ciah, en o, pasal hong nei dih. A tawpna ah sihsan dih lai na hi ve na pasalte uh. Tua na sih khit uh ciah na pasalte un zikik nei dih un, tua na kholte a zikik uh a dih hi lel dih dih. Kua in ngah dih cih thei loin mite in nate khol uh hi ci ahih manin ah, tua na a bei thei pak, midang in a hong luahsak theite khol loin, kuamah ta in a hong luah thei lo Jesu mah i nuntakna sungah a khol zo ngaungau dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua pen Go a thupi pen zong a man tam pen hi pah hi. Tua go pen kipiak sawm hi ta zen ve. Ai ang ken direct a hong pia thei lo. Hi hi cih pen zing ciang hong lak ding ka hih manin. Tua khit ciangin ah, eno, Topa in mihingte ngaihsutna thei a, amaute pen husan bang bek ahihna uh nak thei lua ka tai ei lah. Eno, zing ciang tua dan pai ding, tua dan pai ding ci-in, Pasian in hih tengah si ding hi cih hong thei khin en lah nakpi takah gelgel lai ding. Lungkham huai tak hi. Tua khit teh, a ban, eno, en lai ni. 11 ging ding hi ta. Hong zo, 12 mah in zo limlim ding ei. Siate in a lawh dandan lawh lel mai uh hen la. Kei man khit ciang. Eno, sorry. Topa in inn a lam kei leh a lam mite nasepna pen a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hu kei leh khuapi cingte cinna pen a mawkna ahi hi. Nung bangin na ka sak dan Lamka a mi khat in en ve, amau a genthei mahmah a panin ah na nakpi taka hong sem un inn khat hong bawl uh. Zing ciangah a inn pen lut lian ding a cih uh leh tuni a kang. WhatsApp ah a mukha zong na om kha ding uh. Topa in a lampih lo hi a ci bel hi pah keng. Topa in inn a hong lampih kei leh i nasepna khempeuh zong a mawkna suak thei hi. Tua ahih manin Topa tawh lamkhawm ngiat ni. Topa tawh sinkhawm ngiat ni. Topa tawh neikhawm ngiat ni. Topa tawh haukhawm ngiat ni. Topa tawh pilkhawm ngiat ni in Topa in thupha hong pia ta hen. Tua mah i kitangsappi pen ahi hi. Tua khit teh, hiai pen kong paisan ding a. Koi pan, a spelling i pen, sorry, ka nih khial kha. Koi pan hong kipan na hiam? Nang koi pan hong kipan na hiam cih question hong kidong leh na dawn nading pen Pasian pan hong kipan hing ci pah lian ding hi. Tua khit teh ahih leh koi lam a zuan na hiam? Koi lam a manawh in a pai in pai na hiam cih hong kidong leh i dawnna a kibat tek hang i dawnna a man pen Pasian kiang mah a zuan hi ve. Kei hon en pak dih uh tun. Hiai, tel mahmah leng ka ut. Eno. Nang pen, eno, Pasian a kipanin nong kipan dok a, nong pian na suahna Pasian a panin ah, eno, na nuntakna non zang, non zang, non zang, a tawptawpna Pasian kiang mah ah na nuntakna khempeuh a ap kik ding. Accountability. Tua ahih manin en aw le, hih tengah na nuntakna koici bangci zat na hiam cih zong hih tengah na puan loh phamawh, na pulak loh phamawh. Pasian pan kipan na hi a, ngai aw, na zawhna, na manna zong Pasian kiang mah. Tua ahih leh ut bangbang a gamtat theih ding hi peuhmah lo. En aw, tua ahih manin mihingte neih le lam, hauhnate, nek le dawn, pilna, siamna, minthanna, gualtung tuanna, ahih kei leh leitung thupina le nopsaknate tan bek tawh a lungkim ding lo a, Pasian i neih masiah a lungkim thei lo ngiat ding, Pasian mah a ci tangtang zo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Pasian hi i kitaksap, en aw, hihte khawng no tel lo ding, kei sang bangah na tel, a tel zawm ding. Music siam, a la siamte a ding bangah. A Mangpau tawh a gen lian hi in, ei pau tawh i hong gen ciangin tua zahin a gen nop pen kitel nawn kei lel mai in. I pa bang ken, en aw, a nuntakna ah la zong siam, guitar zong siam, concert bang bawl le mi a tul a tengah simin a minthan luat zek a, ngai thupi uh zong thupi mah. Ai ang hih dan a mi minthangte khawng nuam a sa mahmah ding sak leh nuam na sa tuan kei ve. A tawpna ciah amah le amah a nuntakna khawng a kikhoih gawp hi. Aman bang gen a hiam i cih leh, en aw, hih tengah kong gen a, ka nuntakna ah ka bawlkhialh lian mahmah in a kineih a, za a za, 100% nuamsa dan a ka om pen ka hihkhelh a lian mahmah hi. En aw, a gen nop hi ve. Mipi mah concert a la ka sak ciangin ka nuntakna a nuam mahmah dangin a kineih a ka om hang a takpi hong tel le uh cin a lunggim lua ka hi ci. Pawlkhatte khangnote bang en aw, mi lak khawng na om ciah a nuamsa mahmah dan a na om hang na nuntakna a gim mahmah zong om kha thei hi. Ahih leh hih pa bang hang a tua zah a lunggim hiam, zi nei lo maw ci leng zi nei mah. Ta nei lo maw ci leng ta, tanu le nei mah. Sum nei lo maw ci leng nei mah. Inn nei lo maw ci leng inn zong nei mah. Bang hanga lunggim a hiam i cih leh, ngai aw, minthanna a nei a, sum le pai a nei a, inn le lo a nei a, zi a nei a, ta a neihte hang a kisam lian mahmah Pasian a neih loh hang a lunggimpi khat na hi zaw hi. Tua ahih manin mihingte adingin i kitangsappi pen ahi Pasian ahihna Topa in hong phawksak kim ta hen. Tua khitteh hih na en leuleu duh a, a mante na en leu cin. Hih ama number 2 na bang comedian khat hi in, jokes, ciamnuih khawng genin mi khawng a nuisak thapai. Ama ciamnuih bawlte ken zong pawlkhat bang ka cialpina khawng a mi ka sukhalna dia ka zat pawl khawng zong om in, mi minthang vive ve uh. Film star, huai zawh ciangin ah lasiam. Tua zawh ciangin mite in amau hun tekah a ngaihsang uh leh a thupi mahmah uh zong hi pah hi. Ahi hang hihte nuntakna, en aw, hih tengah na muh a min uh hih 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 cih hong gen man lo ka hih manin, ka khangnote nak tel lo ding ahih manun, a na search, a na en unla, hih nu, hih pa, koici dan, bangci dan a si hiam ci lecin a nuntakna amau le amau a kila. Thau tawh, pistol tawh. Pawlkhatte bang a gui awk. Bang hang tua zah a kipia siam hiam i cih leh, sum nei lo maw ci leng nei. Minthang lo maw ci leng minthang. Inn nei lo maw ci leng inn nei e. Zi nei lo maw, pasal nei lo maw ci leng a deih zahzah uh zong a mu zo hi uh e. Ahi hang bang hang tua zah a lunggim uh hiam i cih leh a kisam pha mahmah Pasian a neih loh hang uh hi zaw hi. Pasian nei le na khempeuh a kicing khin hi napi, tua pen na masa kha lo. Tua ahih manin tuni in hong paikhawm khangnote in leitungah i kitangsappi pen Pasian ahihna a phawk kim zo dingin Topa'n i vekpi in khatvei thupha hong pia kik lai ta hen. Tua khitteh, en aw, hih zong kong pai, kong ngen kei ding a, Topa in vantung panin hong ensuk a, mihing khempeuh mu hi. A tutna mun panin hong en deh, hong dakkhia in leitung mi khempeuh en hi. Amau lungsim khempeuh a bawlpa in amau gamtatna khempeuh en gige hi. CCTV i cihte in en aw, hih lam a ngat leh hih lamte bek hong capture. Hih lam a sanga i koih leh hih lamate bek hong la. Ahi hang Pasian in vantung pan hong ensuk ahih manin hong muh loh cih bang om peuhmah lo ahih manin, tua ahih manin en aw hiah, it's my life. Ka ut, ka nuntakna pen kei a hi a ci thei hi lo hi uh teh. Tu diakdiakin na ngaihsun uh. America hi leh, India hi leh, Kawlgam hi leh, khangnote in nu le pate thu kingaikhia ut lo pian hi ve, a thu kila ut lo. Thil khat hong gen dek leh, a diakdiak a en aw, America khawng bang human rights i cih kha nak thupi lo. Na pate un a hong vuak uh leh zong complain bawl thei ziau. Hong sat gawp uh leh zong complain bawl ziau. Kei bangin maw, American institution ahih kei leh a rules hoihtak bawl le uh leh, tua pen bang Lai Siangtho tawh a kikalh hi ka cih lian hi. Lai Siangtho tawh a kituak lo limlim. It's my life ci thei ding kuamah om lo. En aw, na nuntakna ngaihsun aw. Na nu na pa kiang bangah, it's my life. Kei, hong gen kei o nu, hong gen pha kei o pa, ka nuntakna kei thu hi, na cih theih loh dan. Ngai o, na nu'n kha 9 sung a gil sungah hong kem hi ven. Kha 9 sung limlim na nu'n a gil sungah a hong pai-a a hong kep lai-in zatui zatang khat ne ziau in hong that leh zong hong that thei ta zen ei. Ahi hang tuate peuhmah zang lo a, it mahmah hehpihna tawh a hong kep leh it's my life cih na nu kiangah a gen thei ding zat hi lo limlim. Nu aw, kong it hi. Na hong suak a, en aw, na nu gil panin na hong suah ciangin na bawl theih bangmah dang om lo a, ngik, ngik ci hi thawh lel. Kua in hong kep? Na nu in a nawitui hong pia, na pa in a khut a ban tawh hong len a, hong paipih lai, na pa kiangah it's my life a ci thei ding kuamah ki-om lo hi. Pa aw, nang hangin kei hih ciang a tung bek hi. Nu aw, nang hangin kei hih ciang a tung bek hi, a ci-in ah nu le pate bek mah a zahtak ngaungau dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit teh en to lai leng, nong gol tektek a, nang a pilsa a siamsa a, a suak kuamah om lo na hih manin sang nong kah a kul. Sang nong kah ciangin mi na siate in amau pilna panin thu hong hilh ciangin nang zong a pil khat hong suak na hih manin na sang siate kiangah it's my life a ci thei ding kuamah om kei ei. Sia aw, nang hang kei hih ciang a tung ing. Sia aw, nang hang kei hi ciang a tung bek hing a ci thei siate mai zong, it's my life a ci thei om lo. Tua khitteh ngai o, nong pai toto, na nuntakna non zang dia, a tawpna hong si di cina ngai o, na luang hihte a vui di peuhmah kuate, pawlpi mite, Zomi innkuante, tuate mah it's my life a ci di o. Hong kiphum kei lian leh. Tua ahih manin i nuntakna i suah pan i sih dongin ah mi kisam. Mi a simmawh di zong kiom vet lo hi. Nang kong kisam kei hi a ci thei di zong kiom lo. Tuate khelah Pasian lo a kuamah a suakta zo di om lo ahih manin, Topa aw, nang kong kisam hi a ci thei phapha dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Kisak theihna di om vet lo. A kingainiamin Topa kiang a kidenna hi pah ni. En aw, hiah a zo dek. Kon zo suk ding a, 12:30 lak khawng a ban pen siate in la hong sakpih uh hiam, siapa in ah, a hong zat le zong hi mai di. Kei a ban zing ciang hong sunzom di hi. Nang koi pan kipan na hiam i cih ciang Pasian pan. Koi lam a zuan a paipai na hiam cih Pasian kiang mah. Tua khitteh siamna, en aw, siama na om nasan a purpose pen Topa Pasian kihta inla a thupiakte zui in cih hi ngei uh ahih manin, en aw, i neu dan pen hi na en dih maw. A kiplay thei ta maw, hih pen khatvei hong play sin aw. Kiplay thei lo maw. Kholo, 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 kholo. Hong nung kik ning in. Okay. Khatvei hong play sin aw tua. Kei a kiplay kei vaw. Tua leitung pen a kipei di dan a ka bawl zawh hi vaw. Kipei thei lo hinteh ci ni ei maw. Okay, thank you. En aw le hiah. Hih galaxy a kicite, hih vantung lamah Pasian in a siam a bawlte lakah en aw, na omna pen, huai ah leitung pen hi in, a gol pen hi peuhmah lo hi ve, nak neu hi ve. A neu dan hiah na en dih vua le. A neu dan pen, en aw, dena a kipei, a leitung ka cih pen hih tenga tua a vom a neu mahmah khat pen hi ei. Tua tenga om in kithupisak mahmah lai. It's my life. Ho ci lai di. Nak neu hi ven Pasian muhna. Tua sanga neu zaw lai na en dih vua le. Leitung pen tua, en aw, a zum ceucau a kong kawk pen tua hi ve, na nuntakna, na omna mun laitak. Tua tawh en aw, galaxy dang Jupiter i cihte, nisate peuhmah bukkak lecin nang omna nak neu hi ve. Tua leitung neu no khat sunga om in kuamah zong kihta keng e, ho ci lai. Hih tengah en aw, miksi no khat hong vak in, hih miksi in Damkhuathang kici peuhmah nak kihtak kei lua ing khawng ci leh. Ei pau hi veve ei aw. Mangkangte khawng in tua dan nei vet lo hi. Nang miksi aw. Tua miksi sangin Pasian muhna ah a neu zaw lai hi ta zen a ngei. Amen. Hih zah a a neu in Pasian pen awlmawh lo ci om thei kei. Aman a hong it khak limlim zong a thupi ngaihsut ding khin hi pah hi maw? Topa aw, hih zah a lianin kei hih zah a neu nong it nong lainat lungdam lua ing ci lungdam thu i kohkoh ding thu hi zaw hi. Kinak neu hi ven. En dih aw. Hia miksi vak pen in ah, hih lamah huihpi khat hong pai dek, huihpi hong nung dek in. Huihpi nak lau hi ngei. Tua huihpi san kei hong muang leh ka khut tawh a huihpi dalsak leng mut kha lo lel dih hi ven. Pasian hong kepzawhna tua sangin a lianzaw hi lai ahih manin Pasian muang zo in amah pen ah ki-ap zo leng Topa in hong kem thei lo zen hi. Amen. Tua khitteh, en aw, tua khitteh hih leitung pen nak neu lua ta i cianga a koihna ding om zo nawn lo. Nisa dena hong lehkik pak leng nisa pen en pak leng tua nisa hih zah a lian hi ven. Galaxy dang tawh en kak leng en aw nisa tua nak neu hi ven. Leitung bel neu lo liangin dawk zo lo hi mai. Nua a dawk zo lo lianga tengin kiphasak lai. Zang kipilsak piala Pasian zang um zo lo hi lai lai. Hih lama a paipai lai pen Pasian in na bilin hih lam hong paisak leh hell a tung ziau hi khat. Ei pai balbal lai in kivasak dep lai. Tua ahih manin en aw, galaxy te lakah Pasian in ni le kha le aksi a bawlsate lakah nak gol hi ven. Hihte pen in en aw, a siampa a bawlpa Pasian pen zahtak lian un, a koihna munmun lianah om uh. Ahi hang nang le kei in Pasian thu tuni dongah kingaihsun zo lo, zong ki-um zo lo pian lai. Tua khit teh hih en leng. En aw, dena nisa ni pen tua hi in, nisa sangin ah, ya, aksi dangte a gol dan, galaxy dangte a gol dan. Hih a diakdiakin, hih aksi, hih galaxy namte bang maw tung lamah i sim zawh loh ding zah dongah a tam, leitung sangin 2000 val a gol zaw ci ta zen uh hi. Leitung sangin ah, hih leitung khempeuh sangin ah a lianzaw tung lamah galaxy 2000 val a, 2000 val a leitung sang a lian a gol zaw tampi tak om. A lungkimuai mahmah. Tuate ah zong Pasian in thupi sim lo a, leitung neuno khat ah nang le kei a hong thusim laizang pen Topa lungdam lua ing i cihcih ding hi zaw hi. Amen. Topa ka lungdam hi. Tua ahih manin Topa nang kong bia hi, nang kong kisam hi. Nang ang sungah kong khukdin hi. Kei bangmah ka hi kei hi. A ci zo dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit ciang ka zawhna ah, en aw, hih na en lecin. Mangmuhna a lian 20, a neu 12, 15 na sim leh, Johan in ah Patmos Island panin a piang ding thu Pasian in na musakin mi khempeuh a neu a lian, Mang Lai Siangtho en lecin great or small. Mi khempeuh a neu a lian tua thukhenna tokhom ma-ah a ding uh ka mu hi. Tua ah mi khempeuh, en aw, laibu ah a kigelh bangin, tua a kiciapteh bangin thu kikhensak hi. Laibu pen maw nam nih kigen ei ve. Laibu nih bek hi lo, nam nih. Laibu khat pen gupkhiatna a ngahte i min a kigelh lianlianna, a ki-atna hi in ah, a dang laibu khat pen na mawhna khempeuh a kiciaptehna laibu hi. En, mi khat in i ci khat hong dong ngei, sia. Bang hang Pasian in mihingte mawhna laibu sungah ciapteh tektek hiam? Ciamteh kei leh zong amah pen omniscience, omnipresent. Na khempeuh a telpa in nak tel lo ding, bang hang a laibu sungah i mawhnate hong ciamteh hiam? Thukhen ni ciangin a mangngilh ding a lau man ahi tam? Hong dongin ken zong tua dawng lian loin laibu tuamtuam khawng ka et leh ka ngaihsutna khat hong khoih mahmah pen, Pasian in nak tel lo ding i mawhna a ciapteh kei zongin, ahi hang na khat peuhpeuh a documents a om ciangin maw mihingte kiphatsak thei vual hi lo. Etsak nadin America ah inn na nei a, inn na neih ciang inn, hih inn pen kei a hi takpi hi ci a documents nei na hi. Mi khat hong pai la, hih inn pen kei a hi hong ci leh zong, en aw, a lai khempeuh zong, a kisam khempeuh zong nei ing ei cin, a lai pen lak lian leh cin, aw, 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 hih inn nang a hi mah ei, khial ing ei ci ding uh ei. Tua bang lianin thukhen ni ciangin mi tampi khat, Topa kei tua bang ing, tua bang ing, tua bang ing, khawmpi ah zong pai ing, tua tengah zong pai ing, tua zong na nasemin pai ing hong ci den ding uh ahi hang, tua mun lianah Pasian in tua na gen hang, en aw, tua mun, tua nai, tua hun lianin na mawhna ken ciamteh ing ei cin a documents ah hong ensak dek. Koimah a pang thei lo ding hong koih dek, ei, Topa nang nong tel hi. Na mai-ah kei a ding thei ding hi keng. Mimal kim Pasian mai-ah hong sittel ding ahih manin na mawhna khempeuh a laibu ah kiciamteh hi. Ahi hang a lungkimuai, a kipahhuai mahmah khat pen na ngai ding uh. Topa thupha. Tua Jesu gumpa a na san laitakin tua na mawhna khempeuh laibu sungah a ciapteh khempeuh hong lakkhiaksak, hong nulmangsakin gupkhiatna a ngah mite laibu sungah na min hong at khin zo ahih manin Topa min thang ta hen. Amen. Nak lungdam huai dan. Tua ahih manin Topa aw, ka lung a dam hiat hi. Amah mai-ah a siangset mahin a dikkim mahin Topa in hong bawl ahih manin nak lungkimhuai sa ing. Zing ciang zong kong gen beh dinga, a dang hong gen leng zong a ciang lai dinga, i Sia Thawn in, Sia Thang Khan Thawn in hih a gensaktu pen a man luat, a dik luat mana Pasian in a ta dinga hong pom takpi hi ci a genna nal ka sak mahmah. Laibu ah zong ki-at ve aw. Aman koi pan a simkha hiam ka thei kei a, ken laibu ah ka simkha. Ai leh naupang khat Sunday school laivuan, a bangah a exam dingah pai in, amah pen na khawng a gen ciangah a aw kician lo ahih ciangah a nu zawnin a nu tawh pai ci. Ai leh Sunday school siate in ah tua a naupang kiangah Mari, Mary nu kua hiam ci-a a dot ciangah tua naupang in ta na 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 ci khawng a dawng gawp ci. A nu'n Mary a cihna ahi ve ci. Tua khit ciangah Sunday school siapa in tua a naupang pen a dang dong leuleu. Jesu pa kua hiam a cih ciang a naupang in ta na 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 ci, a kician a dawng thei lo. Ahi hang a nu'n Joseph a cihna ahi ve. A result khempeuh hong suah ciangah tua naupang in a vekpi mah a full mark mu. Ahi hang amah a dawng thei hi kiuhkeuh lo. Bang hang hiam i cih leh a answer pen, a dawnsaktu pen a nu in, a nu'n a man teng tawh na pia ahih ziakin a naupa pen a dik hong suak hi ci. Tua bang lianin ah Pasian in a ta Jesu hanga hong gum khin ta ahih manin tua Jesu hanga Topa in gupkhiatna hong ngah khin a, nuntak tawntungna laibu sungah na min a ki-at khin zo ahih manin Topa minthang ta hen. Tua Jesu na nuntakna na san ding kisam ahih manin tua a sang zo ngiat dingin Topa in thupha hong pia hen. Pasian cih tawh kisai gen to lai ding ci leng tampi tak a om a, ahi hang tua teng tawh ka thu tuni a hong zo ding ka hih manin a ban khempeuh i siate in ah hong zo hen.